Bèk meuhi bangai that geutanyoe. Allah Taala geupeugah donya nyoe hana yum donya nyoe bak Allah Taala, mubeuôk, meusimili hana yum donya nyoe bak Allah. Geupeugah lam kitab, seandainya na yum donya nyoe bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok jamok, talheueb sayeuep, tatimang sayeuep jamok. Dub na, dik na mili sayeuep jamok. Meunyoe na meusiteungoh mili mantong, meusisangkira na siteungoh mili brat sayeuep jamok, na yum donya nyoe bak Allah siteungoh mili, saboh tijoh ie han geubi keu kafé lé Allah. Han geubi ie keu kafé lé Allah, andai kata donya na yum. Man peujeuet uroe nyoe kafé seunang bak Tuhan, geubi seunang. Oh, seunang-seunang kafé, kaya kafé. Malam nyoe ta-uri Islam ngon kafé, sang-sang kaya kafé uroe nyoe. Cristiano Ronaldo pemain bola, droeneuh nan turi uri na ureueng agam mandum apa. Sipatu meuh ilimpap nyan. Kaya, idumpu pesawat jet pribadi, brat that kaya. Na icok aneuk Aceh saboh kana watèe lham tsunami, Martuni, peugah keu aneuk jih. Kaya that-that nyan Cristiano Ronaldo nyan. Neu kafé buat Tuhan kaya. Tanyoe ureueng Islam doa kaya hana pre babah, tapi gak sien peue nyang na pih. Teungku Imum geumeudoa, doa kaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah sidroe geuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah." Al-Fatihah. Teuh geutré meulasah, ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh gadôh itangèe. Geujeungeuk lam geurupoh manok maté. Hé, dikée geucapah droe ku doa, doa kaya peue nyang na abéh. Teungku-teungku geupeurunoe doa kaya keu geutanyoe, teungku nyan pih gasien. Ateueh balèe sabe-sabe masalah weuek peurae nyoe, meunyoe na péng 1 miliar taweuek peurae nyoe, aneuk agam dubnoe, dubnoe weuek, yai inong dubnoe. Beungoh taseumeubeuet, ijak aneuk ikheun, "Ayah, abi, nyang pat, bi péng abi 10 ribèe neujak sikula." "Hana aneuk, kajak ju keudeh, hana péng uroe nyoe." Kat nyoe 15 miliar weuek-weuek ka habéh weuek sigoe. Habéh taweuek keu gob meuka aneuk teungoh jak sikula hana. Takheun ayat lom, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe takwa keupada Allah, Allah geupeugöt jalan keuluar geutanyoe dan geubri reuzeuki nyang hana tasangka-sangka. Teungku sabe-sabe ceurita reuzeuki, teuh ta-eu teungku karab habéh reuzeuki. Itanyoe peungeurtian tanyoe teuntang reuzeuki péng gaga. Nyan tapike moto mewah, nyan reuzeuki, padahai hana sakét reuzeuki. Geubri aneuk nyang saleh reuzeuki. Meurumpok peurumoh salihah reuzeuki. Droeneuh ureueng inong meurumpok lakoe göt akai, seulama neumeukawen ka 30 thon, 40 thon, meusigoe ma droeneuh hantom bak babah lakoe, reuzeuki. Na deungoe mi? Nyan ka meuhitong bacut dah. Nyan eu reuzeuki, itanyoe tantang péng tabi-tabi, nyan reuzeuki. Padahai le that reuzeuki, geubri umu beureukat lé Allah. Umu tanyoe manfaat keu agama. Ya, reuzeuki. Itu reuzeuki, ya. Keupeue geubri rumoh beulapan tingkat, enteuk tawoe rumoh, geutalop lam nuraka. Meurumpok peurumoh, peurumoh seulingkuh. Meurumpok lakoe, siuroe lhèe goe isuh lakoe, lagèe jeuet ubat batuk keunong poh. Lam rumoh nyan, nyang yum mie nyan pih sijuta siteungoh saboh. Ha, sijuta siteungoh. Ha, nyan makanan di mie meutuwah nyan pih han ék lagèe mie geutanyoe, jeuet pajoh tuleueng-tuleueng kot, han ék mie nyan. Meuhai makanan jih ngon aneuk geutanyoe. Lôn kalon uroe jih na lôn jak dakwah di Bekasi sigoe, lôn éh bak dokto hewan. Icok lôn meuiba teuh bak nyan lôn kalon bak teumpat praktek nyan. Lôn kalon mie cukôp jai. Na ureueng keunan troh keunan sa, jak pareksa mie, dipareksa-pareksa mandum, ibuka babah, ikalon mata macam, ikheun lé dokto nyan, ureueng Aceh, ureueng Aceh. "Oh, ini nggak apa-apa, bukan sakit, pilek-pilek aja." Ibi ubat, teududoe teuwoe, itanyong, "Berapa, Dok?" "400 ribu." 400 ribèe. Jok péng 400 ribèe, meunan beulangkat ureueng ipuwoe mie nyan lôn kheun bak dokto nyan. Nyan 400 ribèe ubat mie. Nyoe Teungku, lôn peugah lôn meunyoe kamoe i Aceh, po-po mie habéh péng dit nyan meuubat. Meulagu uroe nyoe trok bak lagu India goyang hinan. Uroe nyoe tapeunikah aneuk teuh. Tapeunikah sunnah Nabi nyan. Eunteuk malam ibeudôh dara barô ngon linto iéh dua. Peurtama jatuh manikam. Uroe nyoe kon lagèe nyan budaya. Nyan meunyoe uroe nyoe bak peulamin igoyang, han teupeue pih. Han teupeue pih, teuh lahé aneuk miet, aneuk miet goyang. Sampai ipeugah beurita bak HP lawét nyoe, Indonesia hana ibantu Iran nuklir. Iran pih han itueng nuklir Indonesia. Sebab nuklir Iran teuitimbak padum boh nanggroe lewat paih tareuet, paih sasaran nuklir. Padahai meukaleueng nanggroe itimbak, paih sasaran. Ata Indonesia han itueng lé Iran. Pakon di Indonesia le salah sasaran, bantuan teuibi bansos salah sasaran. Meunyoe itueng nuklir Indonesia, lagèe apa nyan takot ineuk timbak keudeh u Israel, rot keunoe Kuala Lumpur. Nyoe gara-gara nyoe pih cukôp jai desya teuh. Desya geutanyoe ngon Allah. Jadi harta geutanyoe bak tamita pané hana, maka doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Pakon nyang tapajoh le tahareuem. Maka hadirin yang berbahagia, alèh nyan meutamah umu, umu nyoe geutanyong lé Allah Taala, meutamah tanggong jaweueb geutanyoe ngon aneuk teuh. Maken panyang umu teuh aneuk teuh uroe nyoe lheueh kiban aneuk-aneuk lagèe ceurita Pak Geuchik uroe nyoe. Maka Pak Geuchik geupeugah bunoe, nyang meunyoe kana 10 dak jeuet bèk lé meutamah 11 bak narkoba. Ka jeuet nyan. Ka jeuet 10 nyan ju sapat keudeh, bèk lé tamah 11. Nyan nyang gura bak tajaga-jaga 11, ka 11 gampông habéh ka keudeh mandum. Hai gampông lôn lagèe keujadian. Mai gampông gob ka saban cit. Lheueh tamong lakoe keunan, po peurumoh pih na reuncana keunan, seutôt lakoe. Aléh meutuléh bak KTP pekerjaan ikut suami. Nyoe payah tabalek ukeue Pak Geuchik. Bèk lé tatuléh bak KTP pekerjaan ikut suami, pekerjaan ibu rumah tangga. Nyan nyang beutôi. Nyan tabalek, nyan peugah tayue isu, tausulkan teuk meunan. Jadi bak KTP ureueng inong pekerjaan ibu rumah tangga, i rumoh tinggai, inong keureuja. Bèk ikut suami, nyang gura suami ka lam peunjara, kaya-kaya beuteutai keudeh. Alèh nyan nyang aneuk kadang-kadang meutamah aneuk lom, aneuk nyang kana nyang barokon limong, nyoe ka meutamah aneuk miet kana, meutamah tanggong jaweueb lom ngon Allah brat. Nyang abée gura meutamah tanggong jaweueb nyang barokon peurumoh saboh ka meutamah saboh teuk. Meunyoe meunan desya, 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 desya sabe ngon wab meutamah thon. Nyang keujeuet nyoe musibah. Nyang keujeuet teutamong thon meunoe cocok that takheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah paleng rayeuk. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peue keulebihan geutanyoe taperingati 1 Muharram, tahun baru. Nyoe lôn ceurita singkat-singkat malam nyoe, hana peue panyang that, ka sering neudeungoe tapi lôn ulang mantong. Ureueng diperingati adak peumeurintah nyoe neupreh-preh meunyoe na, meunyoe na. Kadang meutingai tan. Ha, itu baik tanyoe ka lheueh. Muharram kali nyang ka lheueh, i Banda Aceh konser ipeugöt. Peugöt konser, meugabuek teuh gob bina. Keunan watèe sambot Muharram kali nyang ka lheueh. Nyoe kali nyoe aléh ék tingat ilom hom. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, watèe tuléh bak spanduk, meusti lagèe contoh empai likot. Tatuléh dalam rangka menyambut tahun baru, 1 Muharram, 1 Muharram. Jadi diperingati sabe selamat tahun baru Islam 1 Muharram. Sebenarnya ureueng geuperingati 1 Muharram, tapi peristiwa dalam Muharram yang luar biasa kon bak 1 Muharram. Peue cit na bak 10 Muharram. Maka bak 10 Muharram nyan bahasa Arab 10 asyaratun, 10. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Rupanya bak 10 Muharram geuboh nan deungon Asyura. Ya, maka kelebihan dalam buleuen Muharram ada pada 10 Muharram dinamakan Asyura. Peue kelebihan 10 Muharram nyan? Le that-that peristiwa 10 Muharram. Sampai na sunat geuyue puasa bak 10 Muharram. Watée Nabi neuhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah, watée trok Nabi Madinah bak saboh uroe, Nabi neukalon Yahudi nyang na di Madinah ipuasa. Rupanya Yahudi puasa, Teungku, bak 10 Muharram. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, "Pakon kapuasa? Pakon kapuasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Ini hari Asyura, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Nabi neutanyong, "Ada apa dengan Asyura?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe geupeulham Fir'aun lé Allah, lé Tuhan. Hari ini hari ditenggelamkan Fir'aun." Nabi neutanyong, "Ada apa dengan tenggelamnya Fir'aun kalian berpuasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi, "Kamoe puasa kon kareuna lham Fir'aun, tapi hari ini Fir'aun tenggelam. Paih bak 10 Muharram lham Fir'aun. Tapi kami berpuasa karena selamatnya nabi kami. Selamat nabi kamoe uroe nyoe." Siapa? Nabi Musa. Nyang keujeuet bak 10 Muharram, "Falaqallahul bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Nabi Musa geudakwah keupada Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Beungéh Fir'aun. Sehingga watée beungéh Fir'aun, jilét Nabi Musa. Palak that Fir'aun. Pakon? Karena Nabi Musa geupeulara, nyang peulara Nabi Musa Fir'aun. Bak watée bak saboh uroe, Teungku, Nabi Fir'aun imeulumpoe. Watée meulumpoe malam Fir'aun ipeusapat teuk kareuna lumpoe jih, watée ieu lumpoe sang susah, yo i keu lumpoe nyan. Watée uroe ipeusapat ubena dukon-dukon, geuthat jai dukon lam istana Fir'aun. Itanyong bak dukon-dukon, bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, lôn meulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe lôn. Apa makna mimpi saya?" Ubena dukon-dukon nyan saban jaweueb. Iseuôt lé dukon nyan mandum ban jideungoe nyan, ikheun lé dukon-dukon, "Wahai Fir'aun, nyoe lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé sidroe aneuëk agam. Nyang aneuëk agam nyan akan peuhanco keurajeuen droeneuh. Aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh daripada kursi keujabatan droeneuh." Nyan saban mandum jaweueb dukon nyan. Saban jaweueb, cukôp jai dukon, saban tai jaweueb. Nyan dukon Fir'aun. I dukon tanyoe teuh tatanyong blah rot noe, manok, teuh tajak bak dukon blah rot deh, kaméng. Han saban jawaban. Sebab hana sikula jih dukon nyan ka hana nyan, keujeuet jawaban han saban nyoe. Meudukon han saban. Tapi masa Fir'aun saban jih jaweueb. Akan lahé sidroe aneuëk agam nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh. Nyan ban jideungoe nyan lé Fir'aun meutat-tat. Fir'aun cukôp yo Fir'aun. Na ureuëng keuneuk peutreun jih dari kursi. Rupanya itanyong lé Fir'aun, "Wahai dukon-dukon, ka lahé aneuëk nyan? Aneuëk agam nyan ka lahé?" Ijaweueb lé Fir'aun, "Gohlom." Ijaweueb lé dukon-dukon nyan, "Gohlom, gohlom lahé." Itanyong lom, "Meunyoe gohlom lahé, peue ka na lam rahim mak?" Meunyoe basa tanyoe, peue ka mumè mak? Jaweueb lom lé dukon, "Gohlom." Teuingat Fir'aun, nyoe rayeuk keuseumpatan mantong. Rayeuk keuseumpatan bubék lahé. Meupeuteubiet peuraturan lé Fir'aun, teubiet peuraturan lam nanggroe jih nyang gohlom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyan peuraturan. Nyang gohlom meukawen, hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Meunyoe basa tanyoe mulai uroe nyoe, hanjeuet lé ureuëng agam éh teupat ngon ureuëng inong, supaya bék lahé aneuëk agam. Maka tieb malam teuntra Fir'aun jak rata rumoh jak pareksa bék na lé ureuëng agam na i rumoh. Mampu tanyong ma ureuëng agam watée nyan, keu bak neuheun mandum keudeh payah. Hai meunyoe basa geutanyoe jinoe, keu u laôt payah tajak. Ijaga, ijaga, tiep malam ijaga. Rupanya Teungku, ayah Nabi Musa cit ka meunan geupeugah lé Allah, hana teuga, teuga teuprogram Allah Taala. Geuteumeung woe u rumoh meunyoe basa geutanyoe geujak éh ngon peurumoh. Sehingga mumé lah mak Nabi Musa. Watée mumé mak Nabi Musa, tiep malam teuntra jak pareksa, tiep uroe jak rata rumoh jak tanyong ureueng inong mumé. Meunyoe basa tanyoe tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Na mumé nyan? Hana. Rata rumoh jak cék ureueng inong mumé, hana. Tapi rumoh mak Nabi Musa meusigoe hana roh itamong. Han roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Asai neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe itanyong lé teuntra laén lingoe ni, ho keuneuk jak rumoh nyan. Iseuôt lé teuntra nyan, rumoh nyan hana payah pareksa, ka lheueh kupareksa ilôn. Kajak ho laén keudeh. Padahai jih pih hana ipareksa. Rupanya mumé, mumé, mumé mak Nabi Musa, sehingga Teungku lahé Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa, ban geukalon lé mak Nabi Musa agam lahé. I Fir'aun cit nyan teungoh mita-mita, bubék lahé aneuk agam. Rupanya ban lahé geukalon lé mak Nabi Musa agam, teuingat mak Nabi Musa nyoe meunyoe iteumeung abéh. Aneuk ipoh rumoh itot. Ho kujak lôn, paki teuma. Cukôp yo geuh mak Nabi Musa. Bak watée yo nyan geupeugöt teuk tông, nyoe singkat ceurita. Peugöt tông tinggai geubah tapah nyan u laôt keudeh. Tapah nyan u laôt keudeh, ka keuh dak meuninggai, ka keuh ideh i laôt hom hana takalon. Geubeudôh geucok Nabi Musa geupasoe lam tông. Meugeupah nyoe teulang krueng, rupanya na kak Nabi Musa saboh geujak pantau geukalon ho hanyot tông nyan, hanyot, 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 hanyot tông nyan. Rupanya ujong krueng nyan, keudeh ukeue istana Fir'aun. Keudeh hanyot. Seudangkan geumita cara bubék hanyot keunan. Tapi di tông nyan pih keunan hanyot. Rupanya peurumoh Fir'aun Asiah. Di Asiah bak geuduek-duek, rupanya ieu lé teuntra na tông saboh jak lapor bak Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tông ipat saboh lagak that hanyot lam krueng." Kheun Fir'aun, "Jak cok." Beudôh Fir'aun, beudôh teuntra-teuntra mandum jak cok tông nyan. Watée neuk cok tông nyan, rupanya hanyot lé keudeh u teungoh. Rupanya ibeudôh awaknyan ilingoe ilangue blah radeh, meunyoe basa tanyoe ikoh blah radeh, ijak blah radeh krueng, rupanya hanyot lé blah ratnoe. Sehingga neubeudôh Asiah watée nyan neudong Asiah bak binéh krueng nyan. Rupanya tông nyan hanyot laju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh geumat lé Asiah pakat ngon teuntra-teuntra siap beuet peuteungoh. Nyan neukalon, hinan keu tanda bahwa saboh bukti, meunyoe basa tanyoe ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Nyan ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém lé Allah Taala. Nyang keujeuet, meunyoe peureulée tanyoe aneuëk beusaleh, yah beusaleh. Meunyoe tanyoe agam saleh, teuntée tamita peurumoh nyang salihah. Meunyoe peurumoh salihah, ayah jih saleh, ma salihah, nyan lahé aneuëk salihin ju keudroe. Meunyoe tanyoe hana gét, ureuëng hana gét kirém lé Allah Taala. Lôn kalon uroe nyoe Teungku, ci neukalon uroe nyoe kan. Bak ureuëng meukawen. Nyoe ureuëng meukawen uroe nyoe han tajak-jak lé. Han tajak-jak lé. Bak ureuëng meukawen. Teuta-eu bak ureuëng meukawen uroe nyoe luar biasa kon han jeuet. Kan? Peulamin uroe nyoe yum peulamin 30 juta peulamin. Nyan hinan bak ureuëng meukawen nyan uroe nyoe cit neukalon ka na MC model bencong-bencong tu. Nyan ka meujuan. Di MC nyan meulagu sinan. Goyang hinan, na teumpat peugöt konten TikTok i sampéng. Nyoe lôn peugah malam nyoe, nyan singoh langsong itamong bak TikTok, kai teunak kée lom. Hana lôn peugah bilée peue uroe nyoe. Dara barô, uroe nyoe dara barô meulagu inan. Foto bersama meusapat inong agam uroe nyoe. Foto ya siap nyan di awak MC nyan, uma ya Allah ya Rabbi. Cukôp tameu'oh bak dara peugah. Uroe nyoe na model seumapa ya cit. Peuduek linto, peuduek dara barô di ureuëng seumapa nyan siabéh peue nyang na bak dara barô ipeugah. Di linto ipeugah keu linto inan, hana teupeue. Peugah di nyan, nyan adat Aceh. Seutôt peugah adat nyan. Ata pajan adat nyan. Meulagu uroe nyoe trok bak lagu India, goyang hinan. Uroe nyoe tapeunikah aneuk teuh. Tapeunikah sunnah Nabi nyan. Eunteuk malam ibeudôh dara barô ngon linto iéh dua. Peurtama jatuh manikam. Uroe nyoe kon lagée nyan budaya. Nyan meunyoe uroe nyoe bak peulamin igoyang, han teupeue pih. Han teupeue pih. Teulahé aneuk miet, aneuk miet goyang nyan. Reuloh teuh, mandum reuloh, phon kon ka reuloh. Nyan sunnah Nabi tapeugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet ureuëng gét, geukirém bak ureuëng gét lé Allah Taala. Lôn kalon nunggu, bak saboh uroe lôn jak bak undangan uroe jih meukawen aneuk Abu Idi Cut. Aneuk Abu Wahab Idi Cut meukawen. Na jamé sang meu-10 ribée nunggu, 10 ribée leubeh na jamé nunggu. Lôn kalon bak Abu Idi Cut, meudalaé hana udeb. Hana udeb tip. Troh jamé teungku nyang taduek seungab seungu, nyang na dih tadeungoe su tapak silop sagai. Phup, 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 tapak silop. 10 ribée droe jamé hana meukeutôh. Ureuëng jak pajoh khanduri geujok seudeukah geubeudôh geuwoe. 10 ribée droe jamé. Itanyoe limong lhée, 50 droe jamé sang-sang, oh ma, ya Allah, ya Tuhanku. Geurubam geureubum di kibot simalam beungoh su musik. Nyang habéh gura likot moh bandum meulinggai ureuëng, malam nyoe meulinggai, malam nyoe habéh bidé bak ureuëng meulinggai, sambong inoe hana tateupeue na ureuëng meulinggai likot moh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya beudôh cok teuk tong buka. Watée buka tong, rupanya na Fir'aun kubai buka tong blah, ban ikalon aneuk miet cukup ganteng. Itulah Nabi Musa, ban ibuka uma bai eu aneuk agam, ikheun lé Fir'aun. "Algojo, ada apa?" "Daulat tuanku." "Cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyan." Rupanya kujaga-jaga beureukan bék lahé aneuk agam nyoe, aneuk agam nyoe nyoe ho ka troh. Koh takue jih. Geudenden meunyoe basa tanyoe geugrub-grub Asia. Geukheun lé Asia bak Fir'aun. Fir'aun ka lakoe Asia, ha, Asia meukawen ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asia, "Wahai Fir'aun," meunyoe basa geutanyoe, "bék neukoh takue aneuk nyoe." Pakon? Aci neukalon ata aneuk nyoe cukup brat ganteng, ci neu-eu. Pandang lé Fir'aun ateueh Nabi Musa, kub ganteng. Nabi Musa lagak that-that ganteng Nabi Musa. Kheun Asia, "Hai, tanyoe cukup treb ka tameukawen, hana aneuk teuh." Ya, rupanya Fir'aun ngon Asia hana aneuk. Mai tanyoe hana aneuk, kan tacok keu geutanyoe keudeh. Seuôt Fir'aun, "Nyoe aneuk nyoe akan peuhanco keurajeuen lôn, nyoe aneuk nyoe akan peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuseuôt lé Asia, "Hai, meunyoe aneuk gob, gob peulara ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe nyang peulara, peue pasai ilawan tanyoe? Ci tanyoe tukang peulara?" Ya, rupanya inan talo teungku. Nyang keujeuet ureueng inong, teuka geumubuet ureueng inong ngon tanyoe agam talo teuh. Rupanya ipike-pike lé Fir'aun nyoe cit. Ka keuh dudoe cok keusimpulan, hana jadi koh takue. Peulara ateueh Nabi Musa. Watée peulara Nabi Musa, rupanya teungku untuk bi susu, ibeudôh Fir'aun jipeugét peungumuman, yue jak ureueng yue jak bi susu. Meusidroe troh ureueng dum, ureueng trok keunan jak bi susu Nabi Musa, meusidroe han geutem piep susu Nabi Musa. Watée nyan golom na SGM. Golom na susu lawét nyoe nyan. Golom na Dancow dan sebagainya. Mantong ureueng peususu. Rupanya meusidroe han geutem piep susu. Akhirnya geudeungoe lé mak Nabi Musa bahwa na, meunyoe basa tanyoe, jipeupah piep susu aneuk miet. Geuteupeue lé mak Nabi Musa, geujak mak Nabi Musa geujak lamar droe geuh untuk bi susu. Geucok geupeususu lé mak Nabi Musa, Nabi Musa geupiep susu bak mak geuh. Nya, rupanya geukirém mak-mak geuh nyan lom lé Allah Taala keu di u istana. Jadi tiep uroe mak Nabi Musa jak u istana jak bi susu Nabi Musa. Nyang Nabi Musa susu gob han geutem piep. Rupanya bak saboh uroe teungku di Fir'aun. Fir'aun nyan han ijak beurangkaho ilée meunyoe golom ikalon Nabi Musa. Nya, meusi ineuk beurangkat ineuk jak, jak pandang Nabi Musa meunyoe basa tanyoe lam ayôn. Jak eu Nabi Musa lam ayôn. Lheueh jikalon Nabi Musa meu-10 menit, nyan barô beurangkat. Bak saboh uroe teungku ibeudôh ijak keunan bak ayôn. Nabi Musa ubeuet watée nyan. Ikalon Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun Teungku panyang. Janggot Fir'aun lagée bahasa tanyoe lagée sutra janggot. Panyang janggot, lagak janggot. Ya, rupanya bak ieu keunan Nabi Musa lam ayôn, janggot Fir'aun rupanya bapot-bapot, krum geuteugom lé Nabi Musa. Watée geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurincak sigoe lé Nabi Musa. Sakét Fir'aun jirasa Teungku lagée keuneuk maté. Fir'aun na nyang peugah 700 thon umu, na nyang peugah leubeh. Seulama 700 thon umu Fir'aun meupileuk hantom gu. Hantom sakét Fir'aun. Keujeuet tanyoe hana-hana sakét nyoe teuh tapike yo teuh. Teuh hantom-hantom sakét, Fir'aun hantom sakét. Teuh takot teuh tanyoe hantom-hantom sakét, yo teuh jeuet keu jih. Adak han jeuet keu Fir'aun, jeuet keu syedara. Rupanya Fir'aun hantom sakét. Nyan keuh nyan sigoe rasa sakét. Geuteugom lé Nabi Musa bak janggot, geureudum geurincak, sakét lam utak lagée keuneuk teusuet nyawa, jigrôp-grôp Fir'aun Teungku. Jidén-dén Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyoe." Rupanya ibeudôh algojo itarek peudeueng, geukheun lom lé Asia. "Wahai Fir'aun, keupeue neujak koh takue aneuk miet?" Ikheun lé Fir'aun, "Jirincak bak janggot, sakét that-that." Geuseuôt lé Asia, "Alah bék ôk." Geuseuôt lé Fir'aun, "Peue bék ôk? Taeu jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet. Sakét that-that lagée keuneuk teusuet nyawa Teungku." Geukheun lé Asia, "Aneuk miet ka hana itu'oh. Meunyoe han neupatéh, aci neutés, neucok apui saboh talam, ngeue apui." Dak basa tanyoe lagée ngeue arang. Neupeuduek ngeue apui saboh talam, neupeuduek méuh saboh talam. Neupeulheueh, ci neukalon toh icok. Ya. Rupanya ipatéh lé Fir'aun, icok ngeue apui meunyoe basa tanyoe saboh talam. Icok méuh saboh talam ipeuduek. Ipeulheueh Nabi Musa. Nabi Musa. Geu-eu, geu-eu, geu-eu Nabi Musa. Rupanya watée nyan troh ukeue méuh Teungku. Nabi Musa rupanya geubeuet jaroe geuneuk cok méuh Teungku, geuneuk teugom méuh keudeh lam talam. Bak watée geubeuet jaroe geuneuk culok lam jaroe lam talam méuh, geujak malaikat, geutapih bak jaroe Nabi Musa. Pluk meutapih, blum keudeh lam apui Teungku. Ka keuh lah ngeue apui keudeh, geuramah-ramah di Nabi Musa ngeue apui, meu'en-meu'en keudroe ngon apui. Rupanya cukôp treb geuramah-ramah, hana tutong jaroe geupeugah lé Allah. Geubeudôh Nabi Musa geucok apui plup geupeulop lam babah. Watée geupeulop apui lam babah, watée nyan tutong lidah, kri geuklik, pruh geurudah Nabi Musa. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Nya. Na ureuëng peugah bak saboh uroe Nabi Musa peureunah iteubiet su lam babah, geukheun keu Fir'aun, "Ayah." Kareuna gobnyan ubeuet mantong, roh meuhôi basa tanyoe, "Ayah." Sigoe roh meukheun keu Fir'aun, "Ayah." Nyang keujeuet watée geupasoe apui lam babah tutong. Pakon jaroe hana tutong? Rupanya kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Kareuna geurintak janggot Fir'aun, rintak janggot ureuëng maksiet ibadat rupanya. Nyang keujeuet hana tutong jaroe. Ya, nyang keujeuet trok bak rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet tanyoe beulagée nyan cit. Ka trok ureuëng meujanggot-janggot nyan lakée meu'ah kan cerita keu tanyoe meujanggot nyoe kan, hai lôn na cit kan. Ya, nyang meujanggot-janggot ka trok lam gampông, taleuek lhée hana rhot, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka lapan, ya kan? Ya, nyang ka model-model nyan, nyan dak beujanggot panyang that, nyan rintak ju nyan, meureumpok pahala. Rupanya nunggu, rayeuk Nabi Musa. Watée rayeuk Nabi Musa, nyan keuh Nabi Musa sampat neuplueng dari istana Fir'aun. Akhirnya bak saboh uroe, singkat cerita, karena panyang that-that cerita Muharram. Bak saboh uroe Nabi Musa neugisa lom keunan u istana Fir'aun, neujak dakwah keu Fir'aun. Neukheun bak Fir'aun, Fir'aun, kakheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Watée nyan meunan meuucab nyoe. Sabab masa Nabi Musa hana kheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah lôn peurayeuk keuh, kah rayeuk lam istana lôn, bék kajak peugah macam-macam keu lôn." Geuulang-ulang lé Nabi Musa. Beungéh Fir'aun watée nyan. Watée beungéh ikheun bak teuntra mandum, "Wahai teuntara lôn mandum, drop Musa. Walaupun dia pernah tinggal di istanaku, aku yang membesarkannya, tapi han ipatéh lagée lôn peugah, cok Musa, masukkan Musa ke dalam penjara." Rupanya watée nyan ineuk drop Nabi Musa. Nabi Musa teungku ka lheueh geupeuiman ureuëng ladôm seubahagian. Geukheun bak ureuëng-ureuëng meuiman, meugeuplueng teuk Nabi Musa. Geukheun bak ureuëng meuiman, plueng. Bak watée nyan plueng, meujilét cit lé teuntra. Bak beungéh Fir'aun, rupanya Fir'aun jilét cit Nabi Musa. Troh lah bak binéh laôt. Watée troh bak binéh laôt, Nabi Musa na tungkat sajan. Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ié, geupeurintah lé Allah. Teuplah laôt dua teungku. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Timang jalan. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa, neukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan meuiman keu lôn, beudôh tamong lam laôt." Plueng teuk lam laôt. Watée plueng ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok lah Fir'aun ngon pasukan. Rupanya di Fir'aun watée troh keunan bak binéh laôt, jikalon ka na jalan lam laôt, meuteudong teuk Fir'aun. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan keunoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue jeuet keunoe peugöt jalan, lagak that jalan, cukôp tari jalan. Beudôh Fir'aun tamong jih. Watée ka itamong jih ka trok bak teungoh laôt, Allah neupeurintah keulai, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat lom, bam, neupéh keulai, blum, meusambong laôt lagée sot. Nyan keuh inan lham Fir'aun. Jadi, teujadinya Yauma Asyura bak 10 Muharram. Maka seulamatlah Nabi Musa. Rupanya awak Yahudi teungku, nyan keuh umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa, Yahudi nyan. Rupanya gara-gara seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, awak Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Nyoe keuh nyang geutanyong lé Nabi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Hari ini tenggelamnya Fir'aun dan selamat Nabi Musa. Kami bersyukur kepada Tuhan kami," kheun Yahudi. "Kamoe bersyukur kepada Tuhan kamoe yang telah menyelamatkan nabi kami dan menenggelamkan Fir'aun, maka kami berpuasa." Nyan, geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyoe alasan, kon meukak lôn-lôn kupuasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Nyan, maka na pendapat ulama, Yahudi bak 10 Muharram ipuasa. Meunyoe tanyoe tapuasa bak 10 Muharram tok, meuhi that lagée Yahudi. Kon tanyoe hi Yahudi, artinya dari segi amalan saban-saban uroe nyan meusigoe. Nyan, meusi lagée seumayang. Meusi tanyoe uroe Jumat, meusi awak-awak kafé pih uroe Jumat ngon tanyoe ka saban mandum kan? Ha, itu jih, tanyoe awaknyan uroe Minggu, tanyoe uroe Jumat, ngak beda. Jadi supaya na pendapat ulama ngak meuhi bék saban that cara peubuet, geusunatkan geutamah uroe Tasyu'a. Peue Tasyu'a nyan? Rupanya keu-19. Nyan, uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat Tasyu'a uroe keu-19 tapuasa dan Asyura uroe keu-10. Na lom pendapat ulama-ulama nyang laén, ijih biasa meunyoe ata sunat, sunat lhée-lhée goe ju. Lagée ureuëng tueng seumayang, geurah jaroe lhée goe, geurah muka lhée goe, geurah gaki lhée goe. Meunyoe meunan sunat tamah lom ju siuroe teuk. Nyan na ulama berpendapat sunat tapuasa lam buleuen Muharram nyoe, uroe Tasyu'a uroe keu-19, Asyura keu-10, dan tamah lom uroe keu-11, puasa sunat. Peue keulebihan bak buleuen Muharram nyan? Nyan. Maka neukheun lé Nabi bak 10 Muharram, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abadallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i." Soe mantong nyang jipeuudeb-udeb malam 10 Muharram, man ahya, peuudeb-udeb malam nyan, malam 10 Muharram, bil ibadah, deungon beuribadah bak malam 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet ho Pak Geuchik, bila peureulée tapeugah peungumuman keulai nyang malam 10 Muharram, teubiet lom sigoe teuk meuseujid. Malam nyan bila peureulée tabaca Yasin. Baca Yasin meulhée goe trok. Ha, malam nyan bila peureulée tasamadiyah. Malam nyan tapeugét dalail khairat. Malam nyan taqadha seumayang. Malam nyan simalam, malam Asyura. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal Asyura bil ibadah, faka'annama abadallahu ta'ala mislu ibadati ahli samawati sab'i." Nyan ibadah tanyoe bak malam nyan saban lagée ibadah ahli langét nyang keutujoh. Soe bak langét keutujoh? Itulah para malaikat. Artinya ibadat tanyoe malam nyoe lagée ibadat malaikat. Nyan ban rayeuk pahala. Tapi beutateupeue lom lé geutanyoe bahwa pat mantong asai nyang rayeuk pahala, nyan Iblih luar biasa jigoda manusia, bubék roh geutanyoe keunan. Nya, nyang inan ku. Nyan tanda-tanda rayeuk pahala. Payah. Keu cuntoh, tanyoe di Kuala nyoe, tanyoe di Kuala ci neukalon. Meunyoe samadiyah bak tanyoe, keu cukôp ramé-ramé ureuëng kan? Mantong ya, daerah tanyoe, daerah lôn tuan ku luar biasa meunyoe samadiyah. Nyan meunyoe peugét ten tarub lagée nyan dua boh tarub ku, ban dua boh tarub peunoh ureuëng. Nyan jan payah duek u luwa ureuëng. Nyan ban teuh samadiyah bak ureuëng meulinggai. Meunyoe bak samadiyah cukôp jeumot tajak. I meuseujid tapeugét samadiyah bak teras geuduek ureuëng. Tapi ci peugét beuet ku. Nyan, asai na beuet, nyan keu tanda rayeuk pahala beuet ngon samadiyah. Ci neukalon bak tanyoe peugét beuet malam Jumat, ka ureuëng-ureuëng that sabé trok. Sampai meunyoe meulinggai ureuëng nyan meudua, meuri ju. Dua geumeulinggai, meuri soe ju. Nyang laén cit payah that, nyang hantom jak sampai inoe hat han geujak-jak bak beuet. Nyang keujeuet kan sang-sang meunoe ukeue jih pat lagée jih meuseujid nyan adak jih tameh beuleu tapeugét. Tai geuseumeubeuet-seumeubeuet teungku hana ureuëng na meutameh. Heu, teuh tameh. Cukôp payah bak beuet. Asai ka lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ban geubuka kitab nyan cit saboh-saboh ju gadôh sakét ié, kana alasan han kuteumeung puléh. Pakon jameun bak tanyoe malam Jumat han geubi jak u laôt ureuëng, supaya ngat geujak meuseujid. Uroe nyoe teuh tapeugét malam Jumat, malam Jumat jak u laôt. Nah, ni, meunyoe meunan payah that-that, engkeu asai rayeuk pahala Iblih luar biasa jigoda manusia. Nyang ka saban lagée lôn tuan peugah-peugah beureukat, malam uroe raya ni, malam uroe raya cukôp rayeuk pahala malam uroe raya. Geuseumayang taraweh ureuëng sibuleuen geutem. Ureuëng inong sampai malam ke-29 mantong ramé. Tapi paih malam uroe raya ni meusigoe gadôh mandum. Meusigoe ju gadôh di ureuëng agam bak TV malam nyan, meunyoe na bola geunonton bola, hana bola dono kasino jadeh. Itanyoe inong malam uroe raya lalée ngon bolu, lalée ngon lontong, lalée gosok gorden jeuneula dua ôn teuk, lalée ngon ija krong, lalée ngon loyang, lalée ngon boh usen, ngon boh usen lalée. Meunyoe na boh laén jinoe teumike that. Hai maksud lôn meunyoe na boh apel, na boh anggor. Han teuteumé, teu ureuëng teukeubie, kan ku imum sagai. Ku imum, aneuk miet nam tujoh likot, Allahu Akbar, Allah. Meutulan miet, ah! Arilah mik-mik. Itanyoe sampéng meuseujid, ka tadeungoe su teukeubie meuseujid, hana rab até teuh. Meunyoe jaroe takheun bak aneuk miet ka peudeh TV nyan, aci ka eu bak TV One, na jadeh uroe raya singoh, nyang pat nyang ka teukeubie hana jadeh. Mantong eu bak TV. Hana yakin teuh keu uroe raya. Nyan, kalon asai malam uroe raya, rayeuk pahala, cit kah payah bak tapeubuet. Nyan, nyang keujeuet asai rayeuk-rayeuk pahala meunan keu tanda. Nyan, Iblih luar biasa jigoda manusia bubék roh geutanyoe keunan. Maka malam 10 Muharram lagée nyan. Ya, ci pakat malam 10 Muharram nyoe. Nyang keujeuet uroe-uroe awai cara geupancéng ureuëng ngat item ibadat geupeugah khauri. Nah, biasa tapeugah khauri ramé ureuëng. Inoe hana tu'oh pancéng lé ku. Tapeugah khauri, geukhauri, geukhauri, geuintat bak aneuk nyang ganyah geujak. Tapancéng teungku ukuran patah geuh-geuh pancéng, tapukat barô ro. Tamé pukat-pukat langga, tapukat dalam rumoh geuh, rumoh-rumoh geuh tabahu meuleusah nyan barô geujak. Meunyoe ngon pancéng hai patéh lé ngku. Nya, maka ureuëng awai geupeugét khanuri, malam-malam teuteuntu peugét khauri, yuba khauri u meuseujid. Keupeue? Nak geutem ureuëng ibadat. Nya, maka itu keulebihan malam 10 Muharram. Ahli nyan puasa 10 Muharram. Geupeugét lam kitab I'anatut Talibin. Sidroe ureuëng teungku uroe fakir. Kôb brat gasien geuh, gasien that-that ureuëng nyan. Kareuna uroe nyoe singoh 10 Muharram geukheun bak keuluwarga geuh, bak aneuk, geupeugah bak peurumoh, "Hai, singoh Muharram nyan, wahai peurumoh, singoh Muharram beuh, 10 Muharram, puasa, puasa, na deungoe, deungoe puasa." Geuyue puasa. Rupanya ban saboh rumoh puasa. Singoh watée ka uroe teungku, meunyoe basa tanyoe ka sikhan uroe, karab seupôt, teuingat geuh lé ureuëng gasien nyan. Nyoe ban saboh rumoh puasa, teuma buka peue tapeugét. Sabab péng hana, hana péng meunyoe basa tanyoe meusiribée tan péng peue tapeugét, teuma buka. Rupanya teuingat geuh di ureuëng fakir nyan. Adak meuna péng meunyoe basa tanyoe meusiploh ribée. Tabloe seutrop-seutrop 5.000 rupiah. Tabloe éh. Éh batée meunyoe basa tanyoe, taplè ju seutrop keunan lam éh batée, taboh lam drom. Ban saboh rumoh meuteumé jieb. Meunan lah kira-kira. Ingat geuh meunyoe na péng meusiploh ribée. Tapi pat tamita. Meunyoe basa tanyoe jeuem ka poh 3 uroe, pat tamita péng uroe nyoe 10.000 keu teuma buka. Ingat geuh bak geuduek nyan, oh, na ureuëng kaya rupanya lam gampông nyan. Ureuëng kaya nyan méuh geuh le pirak dumpeue dak basa tanyoe moto-moto mewah. Teuingat geuh lé ureuëng fakir nyan bah tajak bak rumoh ureuëng kaya nyan, talakée seudeukah. Kadang geubi eunteuk meudhab 20.000, ka alhamdulillah. Geubeudôh ureuëng fakir nyan geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng kaya nyan geubuka pintoe. "Alaikumsalam." "Peue ta, Pak?" Geukheun lé ureuëng gasien nyan, "Uroe nyoe, Pak, uroe Asyura, uroe nyoe 10 Muharram, Pak. Neubi, Pak, péng keu lôn meu-20.000, lôn keumeuk bloe seutrop-seutrop, kamoe ban saboh rumoh puasa, hana teuma buka." Rupanya ka hék geuceurita-ceurita. Di ureuëng kaya nyan teungku, mi teubiet bahasa jameun, bahasa tanyoe. Neujak lé ku geujak lé. Hana gadôh-gadôh lé, mulai jameun keu jameun kah meunyoe basa tanyoe gadôh geumadée sabe-sabe. Gadôh-gadôh lakée seudeukah, ka geujak pap leumo. Pakon han ka keureuja ini itu, ka beungéh geuh. Meugeudhôt ureuëng fakir nyan. Beudôh ureuëng fakir nyan teungku kareuna keunong dhôt, le péng hana geubi, keunong dhôt lom geubeudôh geuwoe ureuëng fakir nyan. Sira geuwoe nyan rupanya ka keuh ie mata rhot meusinthong, idong meulambong luwah. Sira geuwoe geuklik un, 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 musok-musok geuh bak jalan, geusampôh lé ie mata. Weueh geuh that, kon keu masalah hana ijok seudeukah, bak masalah geumpép-pép. Bak masalah geumpép-pép lom. Hai dak geupeugah hana geujok, ka hana geujok. Rupanya bak mpép-pép nyan sakét weueh that até. Rupanya sira geuwoe nyan meulewat Yahudi sidroe. Ha, geuceurita lam kitab. Lewat Yahudi ngon unta. Teungoh lewat-lewat Yahudi nyan bacut-bacut, bacut-bacut ijak, ikalon ureuëng fakir nyan teungoh geuro ie mata. Ipeudong unta lé ureuëng fakir nyan, ôt lé Yahudi nyan, itanyong bak ureuëng gasien nyan. Nyoe basa nyoe, "Pak, selamat siang, Pak. Selamat sore, Pak. Sore. Ha, pakon neuklik, Pak? Pakon weueh that?" Geuseuôt lé ureuëng fakir nyan, "Kiban han weueh ku. Kujak bak rumoh ureuëng nyan, ureuëng kaya nyan. Padahai lôn saboh gampông ngon jih. Ilôn saboh suku ngon jih. Kamoe sabe-sabe Islam. Uroe nyoe kon uroe Asyura, 10 Muharram. Ilôn lôn puasa, ban saboh rumoh puasa. Lôn jak lakée seudeukah keunan bak rumoh jih 20.000 keu teuma buka. Idhôt ku peue nyang teusuet ikheun. Geuthat weueh até ku, adak meuhana ibi ka keuh hana ibi. Tapi gara-gara idhôt ku, rupanya weueh that até lôn padahai uroe nyoe Muharram, uroe nyoe 10 Muharram nyoe ka le peuristiwa-peuristiwa." Ideungoe Yahudi, bak ikalon lé Yahudi nyan meunan, weueh Yahudi nyan teungku. Isuet péng meunyoe basa geutanyoe 100 ribée lé Yahudi. "Pak, nyoe Pak seudeukah lôn keu droeneuh, Pak. Ya, nyoe seudeukah nyang na bak lôn, Pak." Siap, geuramah laju lé gobnyan. Ka keuh, rupanya lôn lakée idin, Pak, beurangkat Yahudi nyan. Meunan ibeurangkat Yahudi nyan, plak geubuka jaroe. Geukalon péng 100 meunyoe basa tanyoe Teungku ngon péng tanyoe. Meunyoe lam kitab 10 dirham geupeugah. Ya, meunan lah, meunyoe kira-kira ngon péng tanyoe 100 ribée meuteukheun. Cukôp seunang até ureuëng fakir nyan. Geuneuk grob na, han ék geugrob geuh nyang ka tuha. Seunang that até geuh. Teuingat geuh, bak ureuëng Islam 20 ribée iteunak teuh hana ibi lom. Yahudi nyoe meutapeugah nyan hana sapeue 100 ribée ijok. Ban geukalon ôn 100, geumeudoá bak Allah Taala, "Ya Allah, neubi taufik dan hidayah droeneuh keu Yahudi nyan, ya Allah, ka imeuseudeukah keu lôn." Rupanya beudôh ureuëng fakir nyan geujak woe. Geubloe makanan macam dum keu teumon buka. Eunteuk malam Teungku, ureuëng kaya bunoe keunan. Ureuëng nyang kaya nyan. Rupanya geumeulumpoe lé ureuëng kaya nyan. Kiamat. Watée geumeulumpoe kiamat, lam padang mahsyar Allah neupeudong manusia dua boh bagi. Ya, jadi kan lam padang mahsyar nyoe lakée meu'ah. Keu contoh nyang lagée malam nyoe. Na ureuëng di miyueb tenda. Na ureuëng blah rot déh Teungku lam uroe tarek. Nyang ureuëng lam uroe tarek nyan calon-calon tamong neuraka. Nyang hana tenda. Nyoe bék na peumeungéh droeneuh ilée. Keu contoh, nyang di miyueb tenda nyoe calon-calon tamong syuruga. Na tenda. Rupanya ureuëng kaya kriet bunoe, paih miyueb tenda nyan. Ureuëng kaya nyang kriet bunoe, putôh ubena bulée kriet. Igak nyan di miyueb tenda. Rupanya teungoh-teungoh preh geuhôi sidroe-sidroe, sidroe tamong syeuruga, geujak malaikat keunoe u yueb tenda nyan, meugeumat tenda nyan, meugeumat bak jaroe ureuëng kaya kriet nyan. Geukheun bak ureuëng kaya kriet nyan, "Teubiet! Teubiet!" Teukeujot ureuëng kaya nyan, geukheun bak malaikat, "Keuho teubiet? Teubiet! Droeneuh hanjeuet di miyueb tenda." Nyang bak ureuëng kaya kriet nyan, "Teubiet droeneuh! Hanjeuet droeneuh inoe! Pakon? Droeneuh kon ahli syeuruga." Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Meunyoe bahasa geutanyoe, ilôn dumpeue na, seumayang na, kujak u haji na, peue pasai ilôn han teubiet?" Geuseuôt lé malaikat, "Hai, ci kalon keudeh." Geupeuleumah ateueh syeuruga, geukalon di syeuruga cukôp lagak. Nyan kheun malaikat, "Nyan syeuruga nyang lagak nyan, nyan ata droeneuh. Nyan ata droeneuh, tapi awai. Nyoe ka abéh kontrak. Ci kalon nan uroe nyan bak pintoe syeuruga ka meutuka, kon lé nan droeneuh." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Soe po nan nyan?" "Nyan nan Yahudi." "Peue cit geutuka ngon nan Yahudi?" Geujaweueb lé malaikat, "Bunoe uroe troh ureuëng jak lakée seudeukah bak droeneuh keunan." "Oh, na," geuseuôt lé ureuëng kaya nyan. "Lheueh hana neubi seudeukah, neukheun peue nyang teusuet neuh keu ureuëng fakir nyan." Maka ureuëng fakir nyan geuwoe geurô ié mata. Watée trok bak teungoh rauh meureumpok Yahudi, imeuseudeukah Yahudi. Geumeudoá lé ureuëng fakir nyan beumeureumpok taufik dan hidayah Allah, peutunyok Allah keu Yahudi nyan. Maka Yahudi nyan geupeugah lé Allah asoe syeuruga. Nan droeneuh geusampôh lé Allah Taala gara-gara han neubi seudeukah. Kareuna pakon? Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Ureuëng kriet han tamong syeuruga, beuteungku that jeuet. Nyoe teungku kriet, han tamong syeuruga. Le ureuëng model nyan. Nyoe lakée meu'ah keu cuntoh, adak teungku-teungku ladôm na cit. Nyoe adak karu Meulayu, karu ngon teungku. Ya kan? Na model teungku asai ka tamong lam keudè duek, asai ka jieb ié ramé-ramé, nyan meunyoe hana ibayeue lé gob hana teubiet-teubiet. Meunan ka na ureuëng bayeue meubruh geubeudôh. Nyang han sigoe nyan sagai, goe nyan meusigoe han bayeue keu gob. Nyoe kon teungku inoe bukan, teungku jauh jih meutateupat that. Nyan la yadkhulul jannah. Han tamong syeuruga. Al-bakhil, ureuëng kriet, meutuléh bak pintoe syeuruga. Maka neukheun lé malaikat, "Hai, nyan maka droeneuh kriet, Geusampôh nan droeneuh lé Allah Taala bak pintoe syeuruga, geutuléh nan Yahudi. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, ék mungken nan ureuëng ka meutuléh bak pintoe syeuruga geusampôh lé Allah?" Hai, jangankan nan, ureuëng lam syeuruga bisa geupeuteubiet Tuhan. Soe sidroe ureuëng, ék mungken ureuëng lam syeuruga geupeuteubiet? Oh, Nabi Adam lam syeuruga geupeuteubiet Tuhan. Nabi Adam kan pernah lam syeuruga, teubiet cit. Ya, walaupun teubiet siat, nyoe basa tanyoe teududoe tamong lom. Tapi nyan geupeugah lé Allah Taala, nyan geupeugah keu seubab lé Allah Taala. Rupanya ureuëng kaya bunoe Teungku, lumpa geuh, nyang meulumpa, pruet teukeujot. Watée teukeujot Teungku kareuna ka meutuléh nan Yahudi, singoh beungoh geubeudôh geucok péng, meunyoe basa tanyoe 10 juta Teungku, 10 juta. Geujak seutôt Yahudi nyan. Yahudi nyang deuh nan lam lumpoe bunoe. Meureumpok Yahudi nyan, geujak bak rumoh Yahudi, meunyoe basa tanyoe ban beungoh geujak thok-thok pintoe. Geuthok-thok pintoe na, "Assalamualaikum," teuh bak Yahudi. Ibuka pintoe lé Yahudi nyan, "Ada apa, Pak?" Geukheun bak Yahudi nyan, "Yahudi, kabi kubloe syeuruga pulang, kabi kubloe syeuruga, kabi kubloe syeuruga. Kacok péng nyang pat 10 juta, kabi kubloe syeuruga." Teukeujot Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi bak ureuëng nyan, "Pak, hana lôn meukat syeuruga, Pak." Kon meunan, puta cit, beuklam lôn, lôn meulumpoe bahwa ka troh kiamat. Watée troh kiamat, lôn na di miyueb tenda lam uroe tarek. Lôn calon tamong syeuruga, tapi syeuruga nyang na meutuléh nan lôn, ka geusampôh nan lôn lé Allah, geutuléh nan kah, gara-gara bék masalah. Baroe na ureuëng sidroe ijak u rumoh lôn jak lakée seudeukah. Jak lakée untuk buka puasa, ipeugah uroe Asyura. Roh hana kujok baroe, kukheun peue nyang teusuet, ku hana meukon roh sakét até ku keu sigam nyan. Ha, ék ku-eu roh kukheun kon-kon. Bak iwoe ka na meureumpok ngon kah. Geuseuôt-seuôt lé Yahudi, "Na, na, na kajok seudeukah i kah 100 ribée," ka nyan. Nyoe, nyan keuh imeudoa rupanya ka keuh nan lôn, ka geusampôh Tuhan geutuléh nan kah. Meunyoe meunan ijok kajok péng 100 nyoe, nyoe, kacok péng nyoe pat 10 juta keudeh. Kacok péng 10 juta, gak geupulang lom syeuruga nyan lé Allah keu lôn cok 10 juta. Iseuôt lé Yahudi nyan, "Nyoe lagée nyan pak neulumpoe, nyoe, meunyoe lagée nyan neulumpoe pak, jangankan 10, 100 hana lôn peubloe lé pak, nyan hareuga maté pak." Ideungoe nyan lé Yahudi pih Yahudi seunang, rupanya Yahudi nyan roh imucab ku, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan keuh maka geubi syeuruga nyan lé Allah keu Yahudi bunoe nyang itamong Islam nyan. Nyan nyoe keuleubehan Asyura, nyan jeuet neukalon lam kitab. Ya, lam kitab I'anatut Talibin. Itu keuleubehan Asyura bak 10 Muharram. Ahli nyan puta lom keuleubehan 10 Muharram. "Wa man masaha fihi ra'sul yatim au ahsan ilaih, faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhu." Ya, keuleubehan. Soe mantong nyang isampôh ulée aneuk yatim. "Wa man masaha fihi ra'sul yatim," sampôh ulée aneuk yatim deungon kasih sayang, "au ahsan ilaih," atau berbuat baik kepada aneuk yatim. Tabloe wa bajée aneuk yatim bak 10 Muharram, taseudeukah, tajak bloe boh-boh manok, tajak bloe saka dan sebagainya, taintat keu aneuk yatim. Sidroe aneuk yatim tapeubuet meunan, nyan saban geupeugah lé Nabi, "Faka'annama ahsan ila aitami waladi Adam kulluhum." Saban lagée ka tapeubuet gét keu seuluruh aneuk yatim nyang na lam donya. Nyan sidroe wa Teungku, peue lom nyang cukup ramé aneuk yatim lam gampông. Ya, ureuëng berbuat baik kepada aneuk yatim. Malah na hadis lom, soe nyang jak bak sidroe ureuëng sakét, geujak kunjong ureuëng sakét, sidroe ureuëng sakét tajak kunjong, saban lagée ka takunjong ureuëng sakét lam donya nyoe. Nyan ban keuleubehan bak 10 Muharram. Di antaranya, peristiwa Muharram nyan Nabi neuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Meunyoe tacerita hijrah panyang cerita, enteuk akhé meunyoe meuteumé tapeugah cerita. Tapi peristiwa 10 Muharram, di antaranya geupeugah lam kitab, "Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura." Uroe geutueng taubat Nabi Adam, yaitu pada 10 Muharram. Nabi Adam pajoh boh khuldi. Teududoe geucok Nabi Adam geupeutreun u donya lé Allah. Geupeutreun Nabi Adam gara-gara irayu lé Iblih. Geucok Iblih-Iblih geupeutreun keunoe u donya lé Allah. Watée treun keunoe u donya, Nabi Adam neuklik sabe-sabe, Teungku. Gara-gara pajoh boh khuldi, sigoe salah. Na riwayat rab 300 thon Nabi Adam neuklik. 300 thon klik sabe-sabe Nabi Adam. Rupanya ié mata Nabi Adam nyang ro teungku ro sabe-sabe ié mata nyan ka jeuet krueng nurok. Sehingga timoh dua macam bak kayée bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama geupeugét pohon kayu manis, kulét manéh, nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet. Ya, nyan kulét manéh. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Ya, bungong lawang kléng. Nyan pih jeuet bak ié mata Nabi Adam. Neuklik sabe-sabe Nabi Adam. Sehingga geupeugét binatang lé Allah, binatang-binatang jak jieb ié mata Nabi Adam. Neuklik Nabi Allah Adam. Singkat cerita nunggu, Nabi Adam neubeudôh dudoe, neupeupisah lé Allah ngon Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam neujak sabe-sabe neujak seutôt, neujak seutôt, neujak seutôt Nabi Adam, neujak Siti Hawa. Bak neujak seutôt-seutôt sehingga troh keudeh u Meukah. Watée troh u Meukah ideh, nyan keuh lam padang Arafah, neumeudoá Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana pre-pre doá Nabi Adam. Sehingga watée ka hék neumeudoá Nabi Allah Adam, saboh riwayat teungku geukait lé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyoe deungon beureukat Nabi Muhammad. Ya, bak meuceukat keu Nabi Muhammad. Nyan keuh bak watée nyan geutueng doá Nabi Adam. Sampai geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad i kah golom kupeugét? Sebab nabi nyang peurtama neupeugét lé Allah, Nabi Adam. Nabi Muhammad keu nabi terakhir. Maka geutanyong, Nabi Adam, Nabi Muhammad golom geupeugét. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah, "Fayanfukhu mir ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn ya Allah. Watée neupasoe roh, rupanya roh nyan dari ujong aki iék, iék, iék ujong roh. Watée trok bak lipat teuôt ipiôh roh. Ahli nyan dudoe iék lom, trok bak pusat ipiôh. Nyang keujeuet tanyoe teubiet roh lagée nyan. Ha, mulai teuk meunyoe basa tanyoe leupie ujong kaki. Rupanya trok bak pusat keunoe. Ahli nyan iék roh keunoe bak dada. Ya, meunyoe basa tanyoe nyoe ka iék roh ka tinggai ka meuhah-meuhah dada. Rupanya roh nyan iék trok bak takue. Watée trok roh bak takue Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée, meujungkat ulée Nabi Adam watée iék roh nyang phon-phon geupasoe roh lé Allah. Siap meujungkat ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," geukalon lé Nabi Adam bak aras, "maktuban," meutuléh bak aras, buta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Teuingat Nabi Adam, nyan la ilaha illallah hana meuseulang, watée lheueh la ilaha illallah meutuléh Muhammadur Rasulullah. Nyoe Muhammad nyoe, nyoe pasti makhluk nyang mulia, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon mulia, peue pasai lheueh nan Allah nan Muhammad? Maka geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Setelah namamu ada nama Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti mulia ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon kamoe. Faghfir li ya Allah, neupeuamphon lôn bibarakati Muhammadin." Nyang ngon nan Muhammad nyan. Nan Muhammad golom na. Nabi nyoe ka golom lahé. Barô nan. Ha, maka Nabi Adam ka geukalon meutuléh bak tiang aras, bak langét nyang keutujoh nan Nabi. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon ya Allah desya lôn ngon nan Nabi Muhammad." Maka bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam. Ya, ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet tameulakée tanyoe ngon Muharram kali nyoe, leubeh-leubeh keu geutanyoe beugeupeuamphon desya ateueh geutanyoe seulaku umat Muhammad. Buta lom peristiwa 10 Muharram. Aci neudeungoe habéh tapeugah ceurita nyoe, tawoe ju. Nyoe keulebihan-keulebihan nyang 10 Muharram. Teumasok wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram nyan uroe geucok Nabi Idris lé Allah geupeuduek bak langét keupeuet. Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Ilmu kemira nyan Nabi Idris phon teumeung. Ngon kalkulator hebat Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu ceumeucok. Nabi Idris. Ya, Nabi Idris. Nyang keujeuet Nabi Idris meunyoe bahasa keuneuk peugah kan, Nabi Idris nyang top iblih dalam mata lam syeuruga nan deungoe. Keuneuk kheun bak seulaweuet. Nyang top iblih lam mata lam syeuruga. Lam syeuruga Nabi Idris pernah geutop iblih lam mata. Teungoh geuceumeucok. Teungoh geuceumeucok, geutanyong lé iblih bak Nabi Idris. Dubna keuleubehan Allah Taala, geupeugah lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala, hai iblih hai." Ha, meunyoe basa tanyoe, jarom bak jaroe. Neukheun lé Nabi Idris, "Leubeh Allah Taala sanggob geucok syeuruga nyoe tanyoe-tanyoe mandum, geucok syeuruga, geucok nuraka, meunyoe basa tanyoe geucok donya-donya, tanpa geupeubeuet donya, tanpa geupeurayeuk punggong jarom. Hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet donya. Geucok donya syeuruga-syeuruga, geuculok lam punggong jarom lé Allah Taala." Nyang keujeuet keunan contoh bak tauhid. Nah, itulah Nabi Idris peugah. Sanggob bak Allah Taala geucok donya geupeulop lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet donya. Itanyong lom lé Iblih, maken panyang itanyong, geucok jarom, pluek lam mata. Nyan nyang keujeuet Nabi Idris nyang top Iblih lam mata, lam syuru. Nyang keujeuet ante neuduek sampéng ureuëng ceumeucok, bék le that peue teumanyong. Takot jarom-jarom lam mata. Cuma meunoe tanyoe lawét nyoe keuleubehan kana kilang, kan mungken kilang-kilang lam mata tu kan. Ha, cuma tanyoe i Kuala nyoe kan na jarom cit mantong. Ha, bak ureuëng cok pukat kan jarom nyan. Ha, nyang keujeuet ureuëng top teungoh cok-cok pukat kan bék le that peue teumanyong, jarom-jarom nyan ilop lam mata tu. Akhirnya panjang cerita, Nabi Idris geucok lé Allah geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Ya, gara-gara meunyoe basa tanyoe, gara-gara ngon Malik Maut, dudoe geulakée tamong syeuruga sampoe han geutön teubiet lé. Ya. Rupanya bak 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak teumpat nyang tinggi. Alheuh nyan peue lom keuleubehan 10 Muharram, teumasok akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, nyan 10 Muharram. Nabi Nuh peugét bot ateueh gunong. Geupeurintah lé Allah. Peugah lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Nuh." Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam. Makna Nuh nyan sebenarnya meunyoe lam kitab Qisasul Anbiya, lam kitab Qisasul Anbiya na lôn kalon nan Nabi Nuh Syakirin nan. Jadi Syakirin nyan artinya orang yang bersyukur. Teuma dudoe geuhôi Nuh. Adak lam Quran teududoe Nuh kan surat Nuh. Pakon geuboh Nuh? Nauhin bahasa Arab meupép-pép. Nabi Nuh nyan tiep malam, uroe malam geujak dakwah sabe meunyoe basa tanyoe kan meupép-pép. Nyang keujeuet lam hadis Nabi kan meunoe meutuléh, "Innal maita yu'azzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayat akan geuazab lé Allah bi bukai, dengan menangis ahlihi, ahli familinya. Manyét, sidroe ureuëng meuninggai, teungku, geuazab manyét nyan gara-gara iklik ahli famili. Iklik. Nyang keujeuet jameun bahasa keunan lagu ikheun. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Pidie meunoe kheun, "Mubék tamoe bak ureuëng maté, azab bukon lé manyét seungsara." Han geubi moe-moe bak ureuëng, moe bahasa Pidie. Ha, bahasa Pidie. Nyang keujeuet awak Pidie na pabrik ubat nyang paleng rayeuk di Jakarta. Ha, watée taék-ék moto keunan tajép ubat nyan anti moe kheun. Jadi moe nyan kon klik bahasa nyoe. Nyang keujeuet anti moe, ureuëng ban keujeuet nyan hana klik-klik lé lam moto. Rupanya han geubi moe-moe. Meubék tamoe-moe bak ureuëng maté, azab bukon lé manyét rasa, manyét irasa. Geuazeueb manyét gara-gara imoe, gara-gara iklik. Meunyoe nyan hadih nyan lagée nyan makna, Teungku, ubena manyét lam donya mandum geuazeueb lé Tuhan. Hana mungken han taklik tanyoe, mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Meunyo phon ban mantong meukawen meulinggai pih ubé raya taklik, peulom nyang ka limong boh aneuëk ngon gaya. Peurumoh teumeulinggai han taklik. Bali intat dara barô, uroe nyoe intat dara barô. Seupôt bali intat dara barô, teuk malam uwang ngon boh panah meulinggai. Han taklik. Hai klik linto. 30 mayam, hai klik. Arab bée 6 juta simayam. Man 120 mayam, 120 juta bée peh. Saboh Avanza bali, Avanza barô meulungkop. Han taklik. Aneuëk teuh geuthat treb ka tapreh-preh, ka 10 thon hana aneuëk, ban na aneuëk miet barô jih iplueng-plueng, puam, meurot lam ié keunan, blum, ban tateupeue ho Telaga Tujoh meureumpok. Han taklik. Klik, meunyoe meunan, meunyoe tadong rak hadis nyan, "Innal maita yu'adzaba bi bukai." Sesungguhnya mayat akan diazab bi buka, buka dengan menangis. Rupanya bahasa kitab geuai nyan. Makna buka menangis nyan bukan menangis biasa. Meunyoe klik rot ie mata nyan mandum manusia iklik. Nabi Muhammad sahabat geumeuninggai ipanah Nabi neuklik. Paman Nabi Teungku Hamzah, paman Nabi ipoh lé Hindun, ipoh iteumeung iplah dada, isuet jantong, ipajoh jantong. Geukalon lé Nabi, Nabi geurok ie mata teuklik. Maka Nabi meuninggai Khadijah, Khadijah teuklik. Meuninggai Abu Thalib, Nabi meunangis. Maka watée meuninggai Khadijah ngon Abu Thalib, geuboh nan Amul Huzni, tahun kegundahan. Sampai untuk geuhibur Nabi lé Allah Taala karena Nabi dalam keadaan sedih, geucok Nabi geupeu Isra dan Mi'raj, ka ya? Ya, ka nyan penyebab. Meunyoe meunan Nabi meunangis. Nabi meuninggai cucoe, geuklik Nabi. Meunyoe meunan hadis itu, menangis diazab manyét, geupeugah di lam kitab, buka itu artinya nauhé, meupép-pép. Nyan nyang geuazab manyét. Meusti sidroe ureuëng meuninggai, watée iklik aneuëk imeupép-pép. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe, geuklik meupép-pép. Nyan nyang geuazab manyét. Mana Teungku? Na. Watée meuninggai lakoe geuduek, mulai deungon pép-pép. Droeneuh ka meuninggai, nyoe listrik ka bayeue. Honda ka kupeugah uroe nyan bék neucok Nmax. Nyoe bak tôb kredit lôn 800 sibuleuen. Kutôb listrik laén lôn. Aneuk nyan ilôn bayeue, aneuk miet sikula lôn tanggong. Dumpeue urusan lôn. Aku peugah haba droeneuh, neueu até-até, uroe nyan até payah kubayeue. Droeneuh meukan cok-cok aju kredit, dumpeue urusan lôn tu. Droeneuh mangat, keudroe, mangat geupeugah keu lakoe. Tang-tang lakoe geuh nyan kan bak hotel geuh. Nyan nyang hanjeuet. Meusti klik biasa rot ie mata, weueh, geusampoe-sampoe. Nyang biasa. Meunyoe klik lagée nyan. Di kamoe tanyoe pajoh eungkôt panggang na ureuëng meunan. Rupanya keueung. Pike sidi. Lôn pih lagée nyan. Mah kujeuet tarék teuga-teuga that. Keueung. Nah, nyan biasa. Nyang hanjeuet meupép-pép. Peulom sampai geupeugah lam kitab, keunan lam kitab Jawakét nyan. Na model watée meuninggai lakoe, geurintak-rintak ôk, geutarék-tarék ôk, geuantok-antok droe lam bak bintéh. Tum, tum, geupéh ulée-ulée lom. Nyan leubeh bahya lom. Sira geuantok-antok bak ulée, geuantok bak bintông, geurudong, geukheun lom, bah banco keudeh ulée nyoe. Kupeue kulom ulée nyoe, meunyoe ulée jéh hana lé, geutunyok ateueh lakoe. Meuseujih ulée lakoe geubek ho laén pike. Nyan nyang bahaya. Maka nyan makna bibukai, menangis, nyan keu klik lagée nyan nyang hanjeuet. Nyan geuazab manyét. Jadi, teugeue buka nyan nauhén, meupép-pép. Arti buka, "Innal maita yu'adzaba bibukai." Sesungguhnya mayat akan diazab bibukai, nauhén geupeugah, meupép-pép, nyan geuazab. Rupanya pakon Nabi Noh geuhôi Noh, Mupép-pép rupanya. Ya, meunyoe basa nyoe. Peue ta mupép-pép Nabi Nuh, mupép-pép dakwah. Nabi Nuh berdakwah uroe malam geupakat ureuëng geubak ibadat. Maka mupép-pép. Meuhôi tilée ureuëng, "Noh, noh, tukang pép-pép, tukang pép-pép." Ya, keu tukang dakwah. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe tukang-tukang dakwah na nyang imat nan lagée nyan tu. Dan hadirin yang berbahagia, itulah Nabi Nuh. Nabi Nuh uroe malam geudakwah, geudakwah, geudakwah. Cukup treb Nabi Nuh geudakwah. Hanya padum droe ureuëng sagai nyang patéh. Sampoe aneuëk ngon peurumoh geuh han patéh. Sampoe Allah Taala meunyoe basa dia meunoe. Neukalon Allah Maha Tahu, Allah muphom. Meunyoe basa tanyoe nyoe cit karab, karab meunyoe basa tanyoe karab hana mampu lé lah meunyoe basa tanyoe. Allah Taala neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, meunyoe meunan Nuh, mita utôh, tamita utôh Nuh, tayue peugét bot." Watée nyan kan gohlom muphom, gohlom na ureuëng peugét bot meukeupon pih. Ah, mita utôh yue peugét bot, donya lôn keumeuk peulham kheun Allah Taala. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh pih sadum geujak dakwah. Watée geutanyong bak utôh geupeugah lom lé malaikat, "Allah geuyue peugét bot Nuh ateueh gunong." Ateueh gunong geuyue peugét bot. Ah, beudôh Nabi Nuh geujak mita ateueh bak utôh. Tanyong bak utôh, "Utôh, neutem peugét bot?" Iseuôt lé utôh, "Tem," nyoe basa dia. Pat, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, binéh kuala teuh, geutunyok Nabi Nuh, ateueh gunong jih neutem. Aci neuseumiké ureuëng yue peugét bot ateueh gunong, ka hai tamong lam ulée teuh. Iseuôt lé utôh, "Noh, sang hana paih teungeut beuklam, ya." Nyang ka jak ho laén lé keudeh. Beudôh Nabi Nuh geujak lom bak utôh laén, lagée nyan lom jawaban. Tem pat Noh ateueh gunong jih, iseuôt lé utôh, "Noh, ka pungo gata bék tapeupungo kamoe." Hék Nabi Nuh jak mita utôh lagée nyan sabe jawaban. Sebab secara logika tidak masuk hai tamong akai. Peugét bot ateueh gunong. Tamong akai. Saban lagée tanyoe uroe nyoe tabeudôh malam nyoe tajak u Banda Aceh, tajak u Lam Pulo. Watée tajak u Lam Pulo atau tajak keudeh peue ikheun gampông saboh teuk nyang bak iduek kapai PLTD nyan keunan. Ah, kan lam bak teungoh-teungoh kota keunan iduek kapai. Peue buet keunan kapai ubé raya perusahaan listrik nyan. Rupanya kapai nyan lam ié phon ideh, iba lé tsunami peuduek keunan. Tapi uroe nyoe meunyoe hana pernah tabayang iba lé tsunami, kok hinoe peugét kapai. Ban tajak u Lam Pulo, taeu bot ateueh bubông rumoh gob, peue buet keunan ka peugét, ka roh takheun, peue mumang droeneuh bot ateueh rumoh neupeugét. Meunyoe hana tateupeue ceurita tsunami. Jadi, Nabi Nuh awai kon geuyue peugét kapai, yue peugét bot ateueh gunong. Seucara akai hai tamong lah. Mandum ipeubangai lé ureuëng, hana mungken nyan. Ka keuh lam hana-hana mungken, na utôh peuet droe rupanya. Peuet droe utôh, aneuk miet muda-muda meunyoe basa tanyoe. Rupanya utôh nyan item. Ikheun lé utôh nyan pat peugét Noh. Sot Nabi Noh ateueh gunong jih ka tem. Isot lé utôh nyan, "Hai Noh, kamoe kon ateueh gunong, ateueh langét kamoe tem asai na reunyeun jeuet ék keudeh." Meunyoe basa tanyoe ulok bacut cara ijaweueb. Geusôi Nabi Noh padum ongkoh. Isot lé utôh nyan, "Kamoe hana payah ongkoh, Noh." Teuingat Nabi Noh, hana payah ongkoh, sang nyoe meuri gratis nyoe. Gét lagée akai aneuk miet muda nyoe. Isot lé aneuk muda nyan, "Kamoe Noh ongkoh hana payah. Man dara barô sagai saboh sapo. I kamoe ban peuet nyoe jomblo Noh." Masa hari gini masih jomblo? Double dong. Mita dara barô saboh-saboh. Kapan lo dara barô imita? Seupôt aneuk tamita. Ingat lom Nabi Noh. Ilôn na aneuk dara kutok saboh i rumoh. Pat kumita lhée boh teuk nyoe, sabab utôh nyoe peuet. Ka keuh kam pikeran Nabi Noh, neukheun lé malaikat Jibril nyoe basa tanyoe, "Noh, kheun oke ju keudeh." Maka Nabi Noh geukheun, "Boka ka jieb nyoe meunan. Peugét ju." Beudôh ka keuh peugét tu, peugét, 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 bot watée ka lheueh bot nyan ideh ka tiep uroe. Beudôh jak koh bak kayée. Rupanya watée peugét-peugét nyan, han sép bak peuet ôn teuk. Dua ôn rak uneuen, dua ôn rak wie. Han sép bak peuet. Ibeudôh utôh nyan ipeugah bak Nabi Noh, "Noh, bak peuet han sép peuet ôn teuk. Rupanya ka keuh Nabi Nuh ka meupikiran. Neukheun lé malaikat, "Noh, tajak koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India. Na sibak bak kayée cukup raya bak kayée nyan. Raya that-that bak kayée nyan. Meunyoe taplah keu bapeuen meureumpok peuet ôn bapeuen." Rupanya ka keuh beudôh Nabi Nuh geujak meuseutôt ureuëng geujak koh bak kayée nyan. Geukheun lé Nabi Nuh, "Soe tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India ba keunoe, jiôh ngon nanggroe Nabi Nuh." Iseuôt lé ureuëng lom, ureuëng pih teupeue bak kayée nyan raya that-that. Iseuôt lé ureuëng, hana soe sanggob Noh, beurangkadub jeuet neupeu-upah han sanggob. Rupanya mita-mita tanyong-tanyong-tanyong, na sidroe ureuëng ijaweueb lom lé ureuëng laén, nyang bak sigam nyan, nyan teuga that-that jih Noh. Geubeudôh Nabi Nuh geumeureumpok ngon sigam nyan. Nyoe basa tanyoe geutanyong, "Hai bang, keunoe jak, dek, keunoe jak lé, peue ta? Ka tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil jih ka ba keunoe?" Iseuôt lé sigam nyan, "Kutem." Geutanyong Nabi Nuh, "Padum ongkok?" Iseuôt lé sigam nyan, "Hana payah ongkok." Ingat Nabi Nuh, nyoe peue dara barô lom. Ipat nyang kana hana pat seutôt dara barô. "Meunyoe hana payah ongkoh peue ta cit?" Iseuôt lé sigam nyan, "Ilôn neubi makanan mantong sigoe troe jeuet lôn jak." Neumita makanan nyoe basa geutanyoe sigoe troe, lôn pajoh sigoe troe, jeuet lôn jak. Geubeudôh Nabi Nuh na ruti sajan, geucok teuh ruti meugeujok teuh bak jih. Imat ruti nyan jikhém aneuk muda nyan payah bi oralit ukuran. Sakét pruet ikhém, hah, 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 ikhém. Geutanyong lé Nabi Nuh bak aneuk muda nyan, "Keupeue ka khém?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Noh, nyoe cok uroe meunyoe basa deh. Ilôn beungoh, beungoh nyan sarapan pagi, 10.000 boh ruti ubé-bé nyoe, ubé-bé kotak nyoe ruti, 10.000 boh nyan sarapan beungoh. Nyoe cok uroe noh kali lhée. I gata saboh ruti nyang ubé na ruti tajok, jangankan meukeuglang lôn han sép." Geukheun lé Nabi Nuh bak aneuk muda nyan, "Hai, ci pajoh nyoe ilée, meunyoe han sép jak mita laén. Tapi deungon syarat kheun bismillahirrahmanirrahim." I sigam nyan teusét bak ma ikon han teudeungoe bismillah. Geupeurunoe teuk Nabi Nuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyang keujeuet tanyoe tapajoh makanan geuyue kheun bismillah, keu beureukat basa nyoe. Icok lé aneuk muda nyan ikheun bismillahirrahmanirrahim, ipajoh teuh. Lhée boh ruti teungku, lhée boh ruti geupeucok Nabi Nuh, meunyoe basa tanyoe lagée ruti tanyoe, lhée boh. Geupeuduek ikeue jih. Icok bismillahirrahmanirrahim, ipajoh saboh. Saboh ipajoh geureuôk. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, hase lé Noh meusaboh meukarat. Nyan keuleubehan bismillah. Nyan gara-gara ibaca bismillah. Nyang keujeuet tanyoe nyan ata nyan ka gadôh. Jameun teuh khauri rumoh leuka siap mandum geudong sidroe ureuëng. Nyan lôn kalon budaya nyan i Banda Aceh golom gadôh. I Banda Aceh teungku sa ka peunoh ureuëng ka lheueh duek mandum, nyang geubeudôh ureuëng po rumoh. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, pujoe kepada Allah, seulaweuet saleuem, ya, kepada bapak-bapak, teungku-teungku ban bandum, peue nyang kana di hadapan geutanyoe, nyoe keuh tabeue masen dan sebagainya, kamoe lakée meuáh dan sebagainya, peue nyang kana nyoe kamoe persilakan dengan mengucap bismillah." Ka teungku, bismillah. Nyan baru geubismillah teungku lé phon, "Bismillahirrahmanirrahim." Maka ureuëng laén bismillah. Ya, nyan budaya jameun nyoe. Nyan nyang budaya dia. Uroe nyoe hana lé. Meukawen uroe nyoe ala Perancis na bismillah. Silakan, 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 silakan. Beutôi boleh, habisilah, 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 habis habis. Jadi bismillah ka gadôh. Ya. Nyang keujeuet kan sampai geupeugah meunyoe lam kawan ramé. Ya, cuma han tajeuet peubuet teuntang ka malée teuh. Ya, saban lagée tanyoe bi saleuem keunan. Ha, nyan kan lakée meuáh, ho, nyoe ka ramé ureuëng Pidie kan. Bak tanyoe di Pidie tatamong lam gampông ureuëng teuduek-duek bak pos jaga keunan. Inan na panteue trieng. Nyang teulewat ureuëng lam tin, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Lam keudè, "Assalamualaikum." Nyan ka hana aneh kan? Hana. Ureuëng jak ngon honda geubi saleuem keu ureuëng lam keudè. Na aneh? Hana. Tanyoe jak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." Na aneh? Hana. Tapi ci seutôt moto Kurnia, nyang moto teungoh ijak. Seutôt, oh, cop idang moto. Ho, Beurunun, Banda, Banda, "Assalamualaikum," neukheun keu ureuëng lam moto. Nyan meutamah moto ikheun. Nya kan? Meuhi aneh, padahai kan cocok, eh. Tanyoe sidroe geuyue bi saleuem keu ureuëng ramé. Tapi nyoe taék Kurnia ku ban taék sop, cop idang moto. Ho, banda, banda dalam. Assalamualaikum. Nyoe ureueng kan meuluk-luk jubah gantong mita ôn 2000 nyoe lakèe seudeukah. Ya, rupanya. Padahai bak khanduri, bak khanduri, sunat teungku. Beurayeuk tameusu bismillah. Ya. Watèe taneuk pajoh khauri, bismillahirrahmanirrahim. Keupeue beusunat beurayeuk tameusu? Keu geulantoe peuingat ureueng sampéng. Kadang na ureueng kan sumu jih geuhantom bismillah. Ya, gara-gara geudeungoe tanyoe roh geukheun nyan, bismillahirrahmanirrahim. Rupanya aneuk muda nyan saboh ipajoh geuruap, oh. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, ha, tele Nuh. Ibeudôh aneuk muda nyan, ijak. Troh keudeh bak binéh krông nyoe, jikoh bak kayèe nyan, jikoh uram, jikoh pucôk, igulam ju teungku. Igulam sibak aju ibeuet ipuwoe lé jih. Teuga that aneuk muda nyan. Rupanya itiek bak kayèe nyan, beudôh utôh geuplah bak kayèe nyan. Watèe lheueh geuplah lé utôh meureumpok bak peuen-peuen ôn. Rupanya bot Nabi Nuh nyang ka ipeugöt jih teungku ubena bak bapeuen jih meutuléh nan nabi-nabi. Bak kayèe nyang ka iplah-plah ipeugöt keu bot, mandum meutuléh nan nabi, nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana meutuléh lam kawan. Aci neukira teuk nabi, bèk tapeugah nabi 25. Nabi itu sikati 2 lak, ya, na nyang peugah 124.000. Bèk peugah bak lagu kan? Panghulèe dum manusia 124.000 droe nabi. Nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Ibeudôh iplah lom bak kayèe nyan, meureumpok bak peuen-peuen ôn. Rupanya bak kayèe nyan, bak peuet ôn, bak peuen nyan, meutuléh lom nan ureueng di dalam, bak kayèe nyan. Soe meutuléh? Umar, bak peuen nyan, Utsman, Abu Bakar, Ali. Jadi peuet ôn bak peuen, peuet droe nan ureueng meutuléh. Sehingga Nabi Nuh neubaca nan nyan, ban geu-eu lé Nabi Nuh lam bak kayèe nyoe na nan ureueng peuet droe. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ada apa Nuh? Soe nyoe? Nyoe soe nan nyoe? Apakah ini nabi juga?" Hantom geudeungoe lé Nabi Nuh. Geujaweueb lé Nabi, lé Jibril, "Nuh, nyang nan nyan kon nabi, itu bukan nabi. Itu adalah sahabat Nabi yang akhir zaman bernama Muhammad." Nabi Nuh neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ka ipeugöt bot. Watèe ka lheueh ipeugöt bot, nyan utôh peuet droe nyan ibeudôh ijak bak Nabi Nuh. "Nuh, bot ka lheueh, dara barô pat?" Meususah até Nabi Nuh. Ka paloe pat tamita dara barô. Rata rumoh teuh geujak Nabi Nuh teungku jiôh kon ka igunci pintoe. Jigunci pintoe pageue meunyoe basa tanyoe jitôb rumoh. Asai eu Nabi Nuh, ka trôh sideh. Iculok jaroe lam punyueng, jitôb punyueng-punyueng, bèk ideungoe Nabi Nuh. Bèk ideungoe peugah haba ngon Nabi Nuh. Rupanya ka susah Nabi Nuh, pat tamita dara barô. Nabi Nuh na aneuk geusaboh lam inong di rumoh. Nabi Nuh na geupeulara binatang lhèe macam. Nyang peurtama na mie di rumoh. Nyang keudua na asèe Nabi Nuh. Nyang keulhèe na guda. Na binatang, nyang keujeuet binatang nyoe lhèe macam kon jeuet keu peularaan manusia. Itakée ngon teuh tajak, guda ipeulara. Di tanyoe lawét nyoe ka maju ngon mie, ya kan? Uroe nyan ka na mie nyang panyang iku nyan, anggora kheun. Nyang mie nyan na nyang peuduek lam rumoh trok lhèe boh lôn kalon lam rumoh nyan. Nyang yum mie nyan pih sijuta teungoh saboh. Ha, sijuta teungoh. Ha, nyan makanan di mie meutuwah nyan pih han ék lagèe mie geutanyoe, jeuet pajoh tuleueng-tuleueng kot, han ék mie nyan. Ha, meuhai makanan jih ngon aneuk geutanyoe. Lôn kalon uroe jih na lôn jak dakwah di Bekasi sigoe, lôn éh bak dokto hewan. Icok lôn meuiba teuh bak nyan lôn kalon bak teumpat praktek nyan. Lôn kalon mie cukôp jai. Na ureueng keunan troh keunan sa, jak pareksa mie, dipareksa-pareksa mandum, ibuka babah, ikalon mata macam, ikheun lé dokto, ya, ureueng Aceh, ureueng Aceh. Oh, ini nggak apa-apa, bukan sakit, pilek-pilek aja. Ibi ubat, teududoe teuwoe, itanyong, "Berapa, Dok?" "400.000." 400.000. Jok péng 400.000, meunan beulakak ureueng ipuwoe mie nyan lôn kheun bak dokto nyan. Nyan 400.000 ubat mie. Nyoe teungku, lôn peugah lôn meunyoe kamoe i Aceh, po-po mie habéh péng dit nyan meuubat. Kon mie mantong, po-po hana payah. Ilôn tuan peuet malam uroe nyan bak PDP, meusiribèe hana ilakèe péng. Nyan neukalon. Rupanya kan, ngon mie mantong. Lôn kalon na asèe lom. Asèe pih ubé raya. Nyang keujeuet kan, ureueng geupeulara mie, geupeulara guda, geupeulara asèe. Na ureueng peulara-peulara asèe nyan taprèh bak bank tanyoe untuk maju. Nyang artis-artis ka mulai peulara asèe, gusuk-gusuk asèe dum nyang buet. Hana meuri lé Islam ngon kon uroe nyoe teungku. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Nuh na lhèe macam binatang nyan di rumoh. Ka keuh dudoe geukheun lé Jibril, kheun u ju keudéh. Meususah até Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geuwoe rumoh. Bak geuwoe Nabi Nuh meupikiran, pat tamita dara barô keu utôh nyoe. Rupanya trok u rumoh, geukalon teuk aneuk dara i rumoh peuet droe teungku. Bunoe aneuk geusaboh tok. Rupanya teutrok rumoh ka peuet droe aneuk dara geusaban hi ju. Ingat Nabi Nuh, ka pané ureueng ka peuet droe nyoe. Nyoe toh nyang asli, toh nyang rakitan. Rupanya ka keududoe singoh ka trok linto nyan, troh nyan, utôh nyan ban peuet. Geupeukawen laju lé Nabi Nuh ban peuet peukawen. Meunyoe basa geutanyoe ka trok ka padum uroe, Nabi Nuh meupikiran geuh. Sabab barokon teuguwoe Nabi Nuh idroh lé asèe bak babah pintoe, gung, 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 gung. Nyoe teuguwoe Nabi Nuh asèe ka hana lé. Barokon Nabi Nuh meunyoe basa tanyoe teuduek i rumoh, ka na mie tukang jak inthô-inthô droe. Nyoe ka hana lé mie. Barokon imeusu guda idéh lam weue meunyoe basa tanyoe. Ih, ih, ka meugiring-giring meunan guda. Rupanya guda pih tan lé. Meupikiran Nabi Nuh, ho guda, ho mie, ho asèe. Rupanya ka keududoe lam meupikiran nyan ka padum uroe teungku. Geuundang lom utôh nyan nyang ban peuet geuyue jak u rumoh. Peuduek teuh utôh nyan mulailah Nabi Nuh geutanyong, "Kiban dara barô?" Seuôt utôh nyan, nyoe basa tanyoe, "Luar biasa Nuh. Cukup tari. Luar biasa. Hantom pernah kamoe kalon lagèe nyoe, ureueng lagak that, tari that. Luar biasa Nuh. Tapi na keukurangan bacut Nuh." "Peue?" "Ilôn nyang hai kupike bak meuinthô-inthô meunan hana pri-pri." Ha, teuingat Nabi Nuh nyang galak meuinthô-inthô mie. Teuingat Nabi Nuh, "Oh, mungken mie lôn nyang ka geupeugah lé Allah hi lagèe aneuk lôn. Oh, ya, rupanya nyoe keuh mie." Nyang keujeuet na lakèe meu'ah, sifeuet ureueng inong nyang lagèe nyan. Kana ureueng inong nyan, teugeue honda ngon gob, beumeuinthô keudéh bak rueng. Nyan mie nyan. Teuka duek ngon agam gob beumeuinthô. Ha, nyang neueu ju malam nyoe nyang galak meuinthô nyan, nyan mie. Man mie reubôh ngon mie guréng neueu keudroe neuh, hana tu'oh. Ha. Tanyong saboh teuk gata kiban, meunyoe keuruman meuleupah tari, na meunyoe keu hi luar biasa. Ukôb hayeue nyoe, mai lôn pih lagèe abang nyan, sipeue cit hana galak lôn nyoe. Pakon mak teugeuding. Meunan ilôn hana kupeugah. Ingat Nabi Nuh, nyoe guda. Ya, nyoe guda lôn. Guda ka lagèe nyan mak. Nyang keujeuet na ureueng inong model nyan. Padahai geutanyoe inong han geubi khém bi teubiet su, atau jeuet geutôb babah bacut. Seunyum mantong, nyan leubeh ureueng gèt ureueng inong. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong saboh teuk, i gata kiban, ilôn lagèe haba nyan cit Nuh. Meunyoe keuruman meuleupah tari hi luar biasa, teuma hai kupike sikrek teubiet su lôn, 10 krek jih raya su jih ngon su lôn keunoe. Ingat Nabi Nuh nyang raya su nyan asèe. Asèe ka imudroh su, raya su jih ngon nyoe. Ha, nyang keu nyan tanyong ku. Nyang keujeuet keunan teutawa sigoe hai ho tu putai lé. Nyang beutingai tayue, ya ta Nabi Nuh jih rhot. Watèe. Nyan bèk takheun-kheun teungku. Nyoe roh takheun tatakot peurumoh pih na ijak si malam nyoe. Na takheun, "Oh, ta Nabi Nuh rhot keu lôn." Tu'oh lé peurumoh, "Bak peugah keu gob asèe, tujoh boh aneuk miet, nyang asèe nyoe peulahé, ho tajak." Nyang gura meurôh teuh tampake. Bèk na peuasèe-asèe lôn keudéh, droeneuh pih asèe, droeneuh lakoe asèe. Mai tanyoe agam pih ka palak tu, hai inong asèe. Oh, hai lakoe asèe. Aneuk miet ka abéh teungeut mandum, dudoe hai deungoe lé ma ngon yah nyang pake, beudoh aneuk miet beutôi pak, kamoe aneuk asèe. Ata keunong meunan. Eh, lagèe sidroe ureueng inong beungèh keu aneuk, teududoe beungèh keu aneuk, hai aneuk asèe padé keuh. Payah watèe takheun meunan, dak meuli takheun alah hai meutuwah hai. Nyang ka geumeutuwah geuyue kheun. Alah hai meutuwah hai, beuka deungoe ata lôn peugah. Beugöt akai kah aneuk na, meusibrat bata, beutôi meutuwah kah aneuk. Meutuwah takheun. Lé kheun, oh, ata Nabi Nuh rhot keu lôn. Tu'oh lé peurumoh, "Eh, bak peugah keu gob asèe, tujoh boh aneuk miet nyang asèe nyoe peulahé, ho tajak." Nyang gura meurôh teutam paké. Bèk na peuasèe-asèe lôn keudéh, droeneuh pih asèe, droeneuh lakoe asèe. Mai tanyoe agam pih ka palak, tu hai inong asèe, oh hai lakoe asèe. Aneuk miet ka abéh teungeut mandum, dudoe han ék deungoe lé ma ngon yah nyang paké, beudôh aneuk miet beutôi pak kamoe aneuk asèe. Ata keunong meunan. Eh, lagèe sidroe ureueng inong beungèh keu aneuk, teududoe beungèh keu aneuk, hai aneuk asèe padé keuh. Panyang watèe takheun meunan, dak meuli takheun alah hai meutuwah hai. Nyang ka geumeutuwah geuyue kheun. Alah hai meutuwah hai, beuka deungoe ata lôn peugah. Beugöt akai kah aneuk na, meusibrat mata, beutôi meutuwah kah aneuk. Meutuwah takheun. Ladôm ka, wak asèe padé keuh keudéh. Dudoe na aneuk batat bacut. Iék tinco bak amplam, bak amplam pih cukôp manyang. Bak pucôk idéh idong. Ikheun teuk, "Ma asèe, ma asèe." Geukheun lé ma, "Ya aneuk asèe padé keuh, katreun keunoe, kutak keuh, kukoh takue." Geuyue treun keuneuk koh takue, ék itreun. Aci nyan teumiké siat. Meunyoe na Apollo koh buleuen ék jih, ubak jak treun lom. Geuyue treun, katreun keunoe keuneuk koh takue, soe nyang ka ilhab? Geuyue treun, geuyue keuneuk koh takue. Ma asèe, ma asèe, jincong bak amplam, ipajoh bak amplam keurôi. Igak nyang keuneuk ék han jeuet. Keuneuk geulawa han trok. Rupanya teungoh paké-paké nyan, woe yah. Ha, teuh woe yah puta lé. Beutôi lé ma, nyan puta lé. Nyoe lé aneuk asèe padé nyan, puta ikheun keu lôn. Mang puta ikheun keu, ikheun keu lôn ma asèe. Beutôi lé yah buka teungoh, lôn yah asèe, yah gurôh lé. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Rupanya hai mi meutuwah ka keuh, nya. Guda nyang model teugeurih-geurih, nyang raya su asèe, nyang model meuinta-inta. Geutanyong saboh teuk, gata kiban? Sot lé ureueng nyan nyang keupeuet. Ilôn noh luar biasa, galom kukalon na manusia lagèe nyoe cukôp meuadab, sopan that, meujak meutikui, meuakhlak that. Hayeue that noh. Teuingat Nabi Nuh, nya ho rupanya aneuk lôn. Nya, nyan pat aneuk lôn. Nyang keujeuet manusia nyoe geupeugah lé Allah na tipe. Nya, manusia meutipe, sampai geupeugah na meunyoe lam kitab, sampai na 13 boh tipe, tipe ureueng inong. Na tu'oh lé tipe? Oh, sifeuet, meunyoe basa tanyoe, sifeuet. Sampai geupeugah na nyang sifeuet tikoh. Ureueng inong meusifeuet lagèe sifeuet tikoh. Na nyang gèt geupeugah lagèe meusifeuet kaméng. Nya, kaméng teungku ibi susu aneuk. Kaméng nyoe gèt ijaga aneuk. Nya, sampai na sifeuet-sifeuet nyang demikian. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé rupanya nyan, nyoe saboh nyang aneuk lôn, nyoe meuadab, meuakhlak. Meunyoe meunan uroe nyoe bak tamita manusia beumanusia nyang payah that. Le that uroe nyoe manusia hi manusia, akai kon lagèe akai manusia. Ya, meunyoe keu hi tari uroe nyoe teungku, meunyoe keu tari, tari-tari that uroe nyoe lawét nyoe. Nyang meunyoe ta-eu bak HP, ya, huta lagak-lagak ureueng inong dum uroe nyoe. Cukôp tari-tari, ban tadeungoe ka janda. Tuléh inan, "Saya janda, Mas." Kalau kita mau kenalan, saya baru seorang anak. Tekan tanda panah. Tekan tanda panah, mari kita pajoh boh panah. Teuta-eu teuk, pakon tari, pakon jeuet keu janda, pakon meucre. Rupanya kadang hana akhlak, hana gèt. Meunyoe ureueng inong tari cre lé lakoe, berarti cit hana gèt akhlak, keucuali meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai, nyan laén cerita. Nyoe meunyoe gèt jih meucre, peue pasai cre, cit hana gèt. Sampai meucre dua. Ya, nyan secara lahé lé tapeugah. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan uroe nyoe kan muka lagèe haba nyan. Nyang bulat, jeuet peutincu uroe nyoe. Nyoe ka le operasi-operasi uroe nyoe. Uroe nyoe macam operasi. Idong that mancong-mancong. Ka na ta-eu idong that brat mancong. Nyoe ruhu kurang karang jih teubiet nafah lé. Ka meuteupet ruhu idong. Payah peuleueh nafah rab abah leubeh. Ya, gara-gara operasi, ka rapat that idong. Uroe nyoe kulét itam, jeuet peuputéh. Ha, nyan beugét-gét mi. Nyoe lôn peugah saboh. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen, bak Abu Manan. Watèe beuet-beuet, bak Abi Jafar Lhok Nibong pih pernah lôn tanyong. Kiban huköm ureueng nyang ubah-ubah nyan, operasi-operasi. Nyang keunan uroe nyoe peutincu-peutincu keueng nyan. Meunyoe peue takheun lawét nyoe oplos. Operasi plastik, oplas hai. Oplas, operasi plastik. Di artis-artis uroe nyoe u Korea jak. Nyang ka leupah u Korea, na nyang u Thailand, na nyang lheueh operasi ka reuloh lheueh. Artis bak TV Pok Atik. Lheueh geuoperasi uroe nyan, operasi plastik. Alah plastik ayam brok ipakèk. Ka reuloh muka geuh sampoe uroe nyoe. Ka lilèh muka, rupanya plastik hana gèt itang. Nyan meunan. Mandum rata-rata. Ka mubuet ureueng Aceh uroe nyoe. Nyan seleb-seleb Aceh uroe nyoe ka operasi. Itanyoe hana jauh-jauh jak, Lhokseumawe ka na operasi plastik. Mungken inoe-inoe Langsa ka na operasi. Nyan huköm jih hai mi meutuwah desya. Desya. Meurubah. Iji dua macam sagai. Ya. Dua macam kali lôn tanyong bak dua droe ulama nyoe, bak Abi Jafar Lhok Nibong na lôn tanyong, bak Abu Manan na lôn tanyong. Meunyoe untuk li tahsin jeuet. Nyang han jeuet li taghyir. Teuh li tahsin, li tahsin untuk membaguskan, untuk peugleh muka jeuet. Meusi sidroe ureueng kan na model lakèe meu'ah, inoe èk lalat punoh bak muka geuh, jak peugleh teuk èk lalat nyan. Nyan jeuet, nyan li tahsin. Sidroe ureueng sumbeng bibi geuh. Sumbeng bibi, teugeubeuca Fatihah han rôh. Kana operasi sumbeng nyan. Ngak rôh, jeuet. Tok ngak rôh geubaca Quran. Ya. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet. Teuh li taghyir. Li taghyir untuk berubah, untuk berubah. Ubah, nyan jeuet. Meunyoe untuk peugöt jeuet. Ya, nyan na deungoe mi? Untuk peugöt. Droeneuh peugleh muka, jak peugleh muka uroe nyoe, boh beudak macam dipeugöt nyan untuk ngak gleh muka, nyang han jeuet ubah. Idong neupeusék, beudoh jak ubah peugöt beutincu, han jeuet, desya. Ya, meunan. Sidroe ureueng igoe geujareueng-jareueng, meusi jareueng igoe, ka jak boh teukawat igoe ngon rapat, ngon aroh. Meuhan antée geubaca sin, iteubiet rot igoe, syu iteubiet. Teubiet siu, tuan, aroh geuh. Ya, jak peurapat teuk. Ya, atau geu ureueng kan hana igoe kan? Ka teusut igoe, ka abéh igoe, boh igoe palsu keunan. Ya, nyan jeuet. Ya, nyan aroh bacaan. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet untuk ubah. Nyang keueng neuh cit ka meunan hi neuh. Beudoh jak koh tuleueng nyoe peutincu keueng beuhi lagèe sunda u meunan keunan. Nyoe uroe nyoe ka rubah-rubah dum, nyan jeuet, nyan desya. Man soe desya Teungku? Ureueng nyang rubah nyan desya, nyang tukang oplos nyan, peue kheun? Tukang operasi nyan desya jih. Ya, meunyoe meunan beugöt-göt nyan, nyang droeneuh bagian keudoktoran, nyang ubah-ubah gob, operasi gob desya. Uroe nyoe dokto-dokto beugöt-göt, hati-hati dokto. Iji kan, fa aftau bighairi ilmin, meusi tabi fatwa kepada seseorang dengan tidak ada dalil, hana ileumèe, tabi fatwa tapeugah keu gob, nyan geukira nyoe dhillun wa mudhillun lam agama, sesat dan menyesatkan. Tapeugah huköm, saboh-saboh huköm bak gob, tanyoe hana ileumèe, nyan sesat, tanyoe sesat, peusesat gob, dua goe desya. Ka. Meunan cit keudoktoran uroe nyoe. Le that dokto-dokto uroe nyoe ban-ban jeuet ka peugah aju. Na ureueng daerah lôn tuan Teungku, sidroe ureueng inong, inong geuchik. Ka lheueh iplah pha-pha geuh, ipeugah gobnyan payah pasang ring. Lheueh iplah pha-pha dumpeue, bah ipareksa deungon meusén, dudoe ka hana payah. Ka kon ipeugah, dudoe cop lom. Maka lagèe keu meunu'en lheueh iplah-plah gob. Nyan bi fatwa deungon hana ileumèe. Ilôn tuan ban puléh sakét nyoe mi, nyang keujeuet dak dakwah malam nyoe sang meuhi, dak lôn peurasa keudroe lôn, lôn hana selera. Cit ban puléh sakét lôn. Lôn watèe lôn sakét baroesa siab ipareksa rumoh sakét inoe bak tanyoe, bèk lôn peugah pat, inoe bak rumoh sakét tanyoe, ilôn yue pasang ring. Watèe keuneuk woe ipeugah bak lôn, "Pang, Bapak harus pasang ring, Pak. Kita bikin rujukan, Pak, ke Medan, saya ada kawan di Medan." Yue pasang ring. Han ék lôn pike kareuna amanah gurèe Ayah Wan, meurumpok ngon Ayah Wan, geukheun lé Ayah Wan u Malaysia keudeh neujak. Geuurusan lé gobnyan peugah-peugah jak u Malaysia, teutrok Malaysia, ipeugah Malaysia, peue pasang ring meubawo tan. Teutrok keudeh ka kon. Nyan, neukalon, nyoe keuh le that-that korban ureueng dum lagèe nyoe. Gara-gara jak meurunoe keunan. Maka teudeungoe bak dokto, bak geutanyoe na nyang keujadian gunting tinggai lam pruet. Ka lheueh operasi ka tinggai gunting-gunting tinggai. Nyang uroe teuk ka geugeujô tinggai dalam palée. Jadi kan keumayang-mayang meurunoe bak gob nyan dosa, dosa. Maka beuahli. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyoe preh hanco sagai. Nyang keujeuet maka dokto-dokto juga harus demikian. Beuahli droeneuh bagian nyan. Bék peugah-peugah, leuplah-plah gob, teuntée kakon. Nya, meunan. Bukai lé, dosa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita, cerita Nabi Nuh bunoe. Rupanya bot Nabi Nuh ka lheueh ateueh bukét. Watée nyan gohlom teuka ié raya. Bot ka lheueh ikalon lé ureuëng bot ateueh gunong, mantong iéjék-éjék Nabi Nuh lé ureuëng. Noh! Manyang that peugah bot, eh? Nyan sang ié ngon ciriak pih taba barô trok. Na nyang kheun lom, noh, nyan kan, ateueh bot, ateueh gunong nyan ka peugah pumpung nyang itu boh lah. Jiéjék lah basa tanyoe Nabi Nuh. Rupanya éjékan mereka Nabi Nuh hana geupakoe, teutap buet droe kan. Rupanya ibeudôh ureuëng jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Nyan ban éjékan mereka. Beudôh jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Ipakat ngon lom. Nyoe basa tanyoe peugah pengumuman lom. Pengumuman. WC umum dibuka. Pakat ureuëng jak toh ék. Ureuëng-ureuëng capi jak iba tu. Hana jak toh ék sigoe lam bot sinoe. Beutôi lé ureuëng capi ikée ka hawa-hawa keuneuk jak. Mah ék koe bukét manyang that. Itho lé ureuëng laén ka meunyoe neujak kuba iba. Iba lom nyang bak maksiet. Pakat ureuëng-ureuëng buta lom, di ureuëng-ureuëng buta pih hawa geujak keunan. Toh teuh ék lam bot Nabi Nuh, peunoh ék tu, geutat jai, ma ureuëng kok ramé keunan jak toh ék tu. Rupanya di ureuëng-ureuëng buta nyan nyang geusut iluweue bak geuneuk toh ék, mupok punggong geuh ngon mitéh bot, bum, teucrup keudeh lam ék aju. Teucrup lam ék, peunoh ék lam muka geuh tu. Ateueh ék gob meugom nyan. Teuma peue tanyong teuma keulabah geutamong. Sira geubeudôh geurudah, puh, ah, puh, puh. Peuet bacut, aléh ubi pajoh. Na nyang kheun lam kawan, puh. Campli that na Aceh lom. Meunan lah leubeh kureueng bahasa teuh. Rupanya di ureuëng buta nyang geurahôb-rahôb muka ka geuleku. Baroekon ék punggong lam punggong, nyoe kali nyoe ék punggong lam mata. Teungoh geurahôb-rahôb muka, bnak ban geubleuet, ka teubleuet. Nyan geupeugah lé Allah Taala. Ban teubleuet geukalon teuh ka trang mata geuh. Geu-eu teuk lam bot ramé goe. Barô geupeuék luweue geuh. Di ureuëng capiek nyang reubah keunan ka puléh, di ureuëng supak ka puléh. Beudôh woe teuk. Maté woe trok bak jalan keu ka ikheun lé ureuëng nyang meusadeue ka trok gampông. Ah, hai bék bak binéh jalan that, bék bak teungoh jalan that, ipok lé gob lé. Geutho lé ureuëng buta, soe pok kèe, kutumbok bak muka. Lagèe deuh keudeh, peue jameun geutho kèe. Peue awai uroe jih han deuh nyoe ka deuh kah-kah kuturi, kah rupanya. Iteuh lé gob pak meurumpok ubat, lam bot sinoe. Mampu ubat, ék. Bék mayang hai, neumayang pada én. Nyoe, geutho lé ureuëng capi, ka eu kèe-kèe hana lé capi. Ikèe pih reubah lam ék na. Di ureuëng supak pih ka puléh, teuma bai deungoe lé ureuëng puléh lagèe nyan, peue tanyong, keumbali lom ureuëng ék lam bot, nyan kon lé jak toh ék, jak cok ék. Meugangkot lé ék. Cok ék puwoe uroe malam ureuëng kot ék. Na nyang teulat trok keunan ban geujak ka hana lé ék. Pèp-pèp teutabé keudroe-droe geuma. Hai teupeu tinggai mbé ôk pih. Na nyang kheun lam kawan, na dah meudeh hana tinggai ék kreueh, ék cidek, ék keubah. Geusot lé ureuëng lom. Ente lagèe-lagèe nyoe, pane na. Awak tanyoe, bak awak tanyoe ju kusakét até teuh. Awak tanyoe bah. Keu nyoe, bang kana keudroe, tuwoe keu gob. Tuwoe keudroe teuh, adak tampèp-pèp that nyang hana lé. Cungke ju watée taya lam lungkiek akan na. Beudôh cungke. Na nyang kheun lam kawan. Hai, meunyoe lagèe nyoe habéh teubiet, kiban cit, angkot ié lé. Tasiram ngon ié ngon habéh teubiet. Beudôh jak angkot ié, rupanya ka balek lom ureuëng gampông jak angkot ié. Rhah teuh, uroe malam rhah bot Nabi Nuh. Jadi cok teuh ié. Ha, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong. Mak ku batok ka 3 minggu hana geula-geula." Puwoe rumoh trok, rumoh jieb di rumoh. Meukilat bitra Nabi Nuh lé ubèh bak inyèh lé utôh. Nyang keududoe barô Allah neupeurintah, "Noh, pakat ureuëng meuiman ék lam bot. Donya lôn keumeuk peulham." Beudôh Nabi Nuh jak pakat. Rupanya na nyang peugah 80 droe sagai. Nyang meuploh thon Nabi Nuh neujak dakwah, 80 droe, 40 droe ureuëng agam, 40 droe ureuëng inong. Pakat ék di lam bot. Aneuk ngon peurumoh geuh hana ék. Teududoe geutanyong bak ureuëng Nabi Nuh, "Aneuk lôn na lam kawan?" "Hana, lôn pakat bunoe na jak keudeh." Tanyong peurumoh, peurumoh pih lagèe haba nyan. Sehingga Nabi Nuh neuhôi aneuk ngon peurumoh geuh. Aneuk ngon peurumoh hai tem ék, itôh ujeuen Teungku. Meunyoe teuta-eu lam kitab, Keunan cerita jameun kan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Noh mantong jileuhab sideh bak tanoh. Lagu jameun kan? Lagu jameun kan asoe kitab. 12 Rajab meunurot hisab. Arti hisab kan perkiraan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Noh mantong ileuhab. Ileuhab basa Aceh ka icrueb kan? Keunan takheun geutanyoe, peue ka leuhab lom inan, ka beudôh ju keudeh. Ya, kan? Peue ka crueb lom. Ya, rupanya bot Nabi Noh mantong ileuhab ateueh tanoh. 12 Rajab. Sedangkan geupeugah lam kitab, "Akhraja Nuha minas safinah yauma Asyura." Teubiet Nabi Noh nyan 10 Muharram. 10 Muharram barô peunoh ie. Nya barô peunoh ie. Aci neubayang teuk Rajab phon itôh ujeuen. Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Maka 7 buleuen. 7 buleuen ujeuen. Hana donya 7 buleuen. Itanyoe 7 jeuem itôh ujeuen inoe Kuala nyoe Teungku, silop Tualo timu. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen inoe Kuala, nan tang sagai Kuala, ureueng tatuho tali. Kadang cuk Malaysia teukeudeh meuteumpat mandum. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen, itanyoe siteungoh jeuem ujeuen, sijeuem ujeuen banjir lam gampông. Nan teuingat neuh Aceh Tamiang uroe jih, alah sijeuem ujeuen. Aceh Tamiang, Kuala Simpang. Itreun kayèe di Pulo Lhèe Teungku peunoh kota Kuala Simpang. Ukuran watèe nyan lheueh jitreun ujeuen abéh pirang banjir Teungku, mubalek aju Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Kuala Leuhop. Leuhop mandum lam keudè. Nyan beuôk sijeuem ujeuen. Meunyoe seumpat 7 buleuen ujeuen. Nyang keu jitôh ujeuen luar biasa ngop, beurangkatlah kapai Nabi Noh. Dalam riwayat, Nabi Noh neupeugah kapai lhèe boh tingkat, lhèe boh tingkat. Jimiyueb binatang, binatang teunak nyang iyueb. Nyoe basa tanyoe leumo kaméng nyang geuba beukai kana, peuduek binatang-binatang teunak dimiyueb. Alheuh nyan di ateueh nyan manusia. Meunyoe basa tanyoe peue ikheun bak bot tanyoe dek ikheun. Ha, bak seungka nyan manusia nyan. Alheuh nyan wateueh bak wateueh nyang tingkat keulhèe, nyan barô binatang-binatang teurbang cicém-cicém wateueh. Nyan geupeuék lé Nabi Noh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai deh, singkat cerita, rupanya 10 Muharram akhraja Nuha minas safinah. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram kejadian. Wa naja Ibrahim minan nar. Yauma Asyura. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui juga bak 10 Muharram. Nabi Ibrahim gara-gara geupeuhanco patong lam gereja Teungku. Beungéh that Raja Namrud watée nyan. Sampoe ipudeb apui ubé raya. Icok Nabi Ibrahim ipasoe lam peutah meunyoe basa tanyoe. Itarek lam peutah, ipupo lam apui keudeh. Rhot meulayang-layang Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat bagi Ibrahim. Nabi Ibrahim rhot lam apui, lagée rhot lam asée Teungku. Leupie meusab-sab. Nyan yauma Asyura, 10 Muharram, keujadian hana tatujan Teungku. 10 Muharram geupeulon apui, lon apui teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Itu 10 Muharram. Jadi peristiwa dahsyat 10 Muharram tu keujadian. Peue lom 10 Muharram, wa anzalallahu fihi Taurat ala Musa. Allah geupeutreun Taurat, kitab Taurat keu Nabi Musa nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom, akhraja fihi Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara Teungku 10 Muharram. Nabi Yusuf kasus ngon Siti Zulaikha Teungku. Siti Zulaikha tari that-that Teungku, sidroe ureueng inong, inong raja, cukup lagak. Jadi Nabi Yusuf dudoe, nyoe singkat cerita Teungku. Ubit-ubit Nabi Yusuf pernah watée rhot lam mon, itiek lé abang-abang geuh lam mon. Lewat ureueng bak geujak, meunyoe basa geutanyoe ureueng jak, jak meukat-meukat. Bak geubi ié unta, geucok tima geutiek lam mon. Rupanya mon tho Teungku. Geubeudôh Nabi Yusuf geulôb lam tima nyan, bai tarek, bai kalon ka aneuk miet di dalam. Ikalon lé ureueng nyang jak nyang meukat nyan. Uma lagak that aneuk miet nyoe, tari that. Kheun lam kawan ureueng, nyoe meunyoe taba u nanggroe Mesir, tapeubloe cukup meuhai yum. Icok Nabi Yusuf watée nyan iba lé peudagang nyan. Troh keudeh u nanggroe Mesir dilelang Nabi Yusuf. Bak teungoh ilelang-lelang lewatlah sidroe raja, Raja Kitfir. Ban geukalon lé raja nyan lagak that aneuk nyan teuh. Raja nyan hana aneuk, itulah lakoe Siti Zulaikha. Geubloe lah Nabi Yusuf deungon hareuga tinggi, geucok geupuwoe u istana. Geukheun bak Siti Zulaikha, "Zulaikha, nyoe basa tanyoe, ada apa, Bang? Coba lihat apa yang kubawa hari ini." Ya, ban geukalon uma lagak that. Meunyoe basa tanyoe jinoe kan bloe-bloe boneka. Jameun ni nyoe, masa-masa Nabi jameun na peubloe nyan budak lom. Ban geukalon lé Siti Zulaikha. Uma lagak that-that. Geupeulara teuk Nabi Yusuf, peulara Nabi Yusuf maken uroe maken rayeuk, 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 rayeuk. Rupanya maken rayeuk, maken lagak laju-laju Nabi Yusuf. Sehingga bak saboh uroe, singkat cerita, Siti Zulaikha jatuh cinta geuh keu Yusuf. Di Siti Zulaikha ngon lakoe geuh hana aneuk meusaboh teuk. Bak galak geuh that-that keu Nabi Yusuf, meugeurupah teuk Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi Yusuf bak geuneuk plueng teungku, geuteugom lé Siti Zulaikha, geuteumeung ramah bak bajée hinoe likot. Bak geutarek meunoe teupriek bajée bak arung. Rupanya akhé cerita, Siti Zulaikha geufitnah Nabi Yusuf. Cok Nabi Yusuf bak watée nyan, peulôp lam peunjara. Peulôp lam peunjara. Deungon alasan Siti Zulaikha, Yusuf geuneuk peurekosa Siti Zulaikha. Sehingga na ureuëng inong dum kan meugah bak watée nyan, ubé na ureuëng inong peugah-peugah, "Ih, ih, Zulaikha, ngon pembantu jadeh pulan pulen ini tu hana malée, masa sidroe ureuëng inong raja ngon pembantu." Siti Zulaikha watée ikheun lé gob, ya, heh, teukhém. Geukheun lé Siti Zulaikha, "Awak kah ka kheun keu lôn, galom peureunah ka eu Yusuf." Teuingat Siti Zulaikha nyoe ubé-ubé na nyang kheun keu lôn hantom eu lom kiban lagak Yusuf nyan jeuet ka kheun. Geubeudôh Siti Zulaikha geubloe sikin teungku. Ubé na nyang kheun keu gobnyan geuundang mandum, geuundang mandum. Geuyue asah sikin cukôp tajam teungku, geupeuduek di sikin. Peuduek boh kayée mandum ateueh meja, geuundang ubé na nyang kheun keu gobnyan. Rupanya watée troh ureuëng inong nyan teungoh duek-duek, geukheun lé Siti Zulaikha nyoe basa tanyoe lagée boh apel. "Silakan, makan, makan." Cok teuh sikin mandum, pulék-pulék teuh boh apel. Teungoh sie-sie boh apel, geuyue teubiet Nabi Yusuf siat lé Siti Zulaikha. Geukheun lé Siti Zulaikha bak Yusuf, "Yusuf, beudôh jak aju keudeh Yusuf, beuteupat jak ikeue ureuëng inong nyan." Geubeudôh Nabi Yusuf geupatéh teungku geujak. Rupanya di ureuëng inong nyan teungoh geusiek-siek boh apel. Geu-eu teuh Yusuf meunoe. Ban geujeungok teuh Nabi Yusuf teungku, cukôp tari Nabi Yusuf. Sikin geusiek aju-aju teungku, boh apel ka abéh. Rupanya meugeusie ateueh jaroe geuh. Geusie aju jaroe mata teuh Nabi Yusuf. Ya, ka sie jaroe geucukeh ngon sampoe ngon ka eu lé. Ureuëng sampoe pih eu keunan sikin ijak aju. Rupanya lewat Nabi Yusuf keudeh. Ka abéh neulewat Nabi Yusuf, geuteubiet Siti Zulaikha, geukheun bak ibu-ibu, "Ibu-ibu, silakan, Bu, silakan." Ban geu-eu siap meutamong aneuk jaroe rot duek. Teusie jaroe hana teurasa. Keujeuet keuneuk ikheun bak lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeuh sang buleuen purnama. Sibarang kasa nyang pandang teusie nibak badan keubiet han dirasa." Rupanya teusie aneuk jaroe teungku hana irasa. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Lagak tanyoe teungoh takalon sinang nyan, khua mikam jamok, tateumé eu teujamok, teupô teuma jamok lé. Nyan eu lagak tanyoe, jamok kab deuh teukeujot. Tapi lagak Nabi Yusuf teungku putôh jaroe dum ureuëng inong nyang na di Mesir watée nyan hana teurasa. Maka watée geu-eu ka hana lé jaroe mandum, ho jaroe lôn geu-eu keudeh u yup meja ka meutamong aneuk jaroe. Nyoe basa tanyoe geukheun Siti Zulaikha, nyan cok li. Bak ka kheun keu lôn na. Ya, rupanya karena bak tudoh si Nabi Yusuf neuk peurekosa Zulaikha, cok Yusuf pasoe lam penjara. Bak saboh uroe teungku, rupanya Nabi Yusuf terbukti bahwa kon Nabi Yusuf keuneuk peurekosa Zulaikha, sehingga cok Nabi Yusuf peuteubiet. Watée peuteubiet Nabi Yusuf, Nabi Yusuf teubiet dari istana, sehingga Nabi Yusuf neuwoe lom u gampông neuh. Akhirnya, singkat cerita, Nabi Yusuf nyoe jeuet keu sidroe raja. Watée jeuet keu raja Nabi Yusuf, Siti Zulaikha lakoe geuh ka meuninggai. Watée ka meuninggai lakoe geuh, uroe malam Siti Zulaikha nyoe makanan han ék geupajoh, ié han ék geujieb, kon peunyakét teungku, tapi teuingat sabe-sabe keu Nabi Yusuf. Pokok jih mak babah hana laén, Yusuf, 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 uroe malam Yusuf. Yusuf, ipeutaba peue nyang ipeutaba hai geupajoh Yusuf. Bak geuingat-ingat keu Nabi Yusuf, meuthon-thon geuingat Nabi Yusuf. Ôk Siti Zulaikha panyang trok u gaki teungku, tari that-that Siti Zulaikha. Rupanya luroh ôk. Abéh luroh ôk. Watée ka neuroh ôk Teungku, botak Siti Zulaikha. Geuklik sabe malam, Yusuf. Watée geuingat Nabi Yusuf geuklik. Geuklik sabe-sabe meuthon-thon geuklik abéh ie mata. Watée abéh ie mata, teubiet darah lam mata. Watée teubiet darah, buta mata. Mata buta, ulée botak. Alheuh nyan gobnyan ka tuha bungkôk lom. Bak saboh uroe, lewatlah Nabi Yusuf ka jeuet keu raja. Watée ka jeuet keu raja, geudeungoe gah bak ureuëng gampông bahwa Yusuf uroe nyoe keuneuk jak keunoe. Teuingat Siti Zulaikha, "Nyoe kudiak kujak meurumpok ngon Yusuf. Kujak keuneuk jak meurumpok ngon Yusuf." Geubeudôh meunyoe basa nyoe geucok tungkat, geujak ngon tungkat bacut-bacut, geudong bak binéh jalan, geupreh Nabi Yusuf lewat. Watée lewat Nabi Yusuf, cudup, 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 jak Nabi Yusuf. Meunyoe basa tanyoe geujak ngon moto lah. Teuma jameun pane moto kan? Jak sab, meunyoe basa tanyoe ngon moto. Watée lewat nyan sab, paih ikeue Siti Zulaikha lewat. Geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe, "Sombong, eh?" Nabi Yusuf ka lewat keudeh, geukheun bak supir, meunyoe basa tanyoe, "Pir, soe kheun sombong tanyoe?" Seuôt lé supir, "Ureuëng inong tuha." Teudong bak binéh jalan tanyoe, bak babah lorong meunyoe basa tanyoe, geukheun sombong. Geukheun lé Nabi Yusuf bak supir, "Supir, atrét." Peue jih ikheun sombong? Atrét, sab bang atrét, geukalon teuk sidroe ureuëng inong cukup brat tuha, ulée botak, bungkôk lom, mata buta. Aci neubayang nunggu. Ci neubayang bak neuduek nyan meunyoe sangkira tawoe jinoe meurumpok ureuëng inong dong bak binéh jalan, ulée botak, bungkôk, buta. Moto 80 taneuk-taneuk teuganggah 120 teubiet. Han tajeuet dong. Ya kan? Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" Soe gata? Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Sombong banget sekarang ya." Nyoe basa nyan, "Nggak kenal lagi ya." Teuingat Nabi Yusuf, soe lé nyoe? Soe? Sebab hana mungken lé teubayang nyan. Hai Nabi Yusuf ka manyak kan bagian man dubna ka umu geuh. Han teubayang tu ureuëng ka botak. Saban that lakée meu'ah nunggu. Lagée tanyoe kan barokon tumbon, bang keunong gula tanyoe nunggu. Na 10 thon, 5 thon ya. Watée meurumpok ngon gob ka hi turi lé hi tu. Nyang barokon tumbon, barokon gagah ka pijut. Pulom mata ka pakai kacamata macam ka, ka hana meuhi droe tu lé. Na ureuëng lagée nyan nunggu. Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" "Eh, sendeng nan anti. Hana ka tusoe lé lôn. Manyak keu bak lôn tinggai." Tahu lé droen. "Man anti, siapa anda?" Geujaweueb, "Ana Zulaikha, lôn Zulaikha." Oh, man teukeujot Nabi Yusuf. "Anti Zulaikha, gata Zulaikha?" "Ya." Hana ka turi lé Yusuf. "Yusuf, siang dan malam kau kuimpikan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Hanya dirimu yang kubayangkan, Yusuf. Berapa banyak WA ku tak pernah kau balas. Ku DM kau tak pernah kau peureumeun, hana kau peureumeun lôn, Yusuf. Yusuf, siang dan malam ku bertepuk sebelah tangan, Yusuf. Yusuf, lôn lagée nyoe gara-gara gata, Yusuf. Berapa banyak paket kuhabiskan, Yusuf. Hari ini kau harus membayar semuanya, Yusuf." Geuteuôt Nabi Yusuf nyoe basa geutanyoe, "Zulaikha, apa yang harus kuperbuat? Peue kupeugét keunoe nyoe, Zulaikha? Kupeugét rumoh saboh, meunyoe basa geutanyoe, kubloe moto keu kah." Geuteuôt lé Zulaikha, "Uroe jih ka lam istana lôn tinggai, meunyoe rumoh ka neupeugét hana yum. Meunyoe uroe nyoe peue moto keuneuk bloe keu lôn, Fortuner. Han cocok lé Yusuf, han cocok, uroe jih Alphard ka duek ata lôn. Peue cit Zulaikha, apa yang harus kubayar?" Geukheun lé Siti Zulaikha, "Yusuf, kau harus membayarnya. Meukawen ngon lôn, Yusuf. Gata beujeuet keu lakoe lôn, Yusuf." Geupakat meukawen. I Nabi Yusuf watée geu ulée botak, mata buta, ngon bungkôk meunan, geupakat meukawen. Soe nyang ka ilap? Geukheun bak supir, "Supir, iga nam ka culok." Bék ka culok lé iga-iga sa, iga nam langsung. Brung, beurangkat. Brung, ka lewat keudeh. Rupanya treun malaikat. Watée geutreun malaikat, rupanya Siti Zulaikha nyoe dalam saboh seujarah bak saboh malam, malam Jumat, geutamong Islam. Phon-phon nyang kon Islam, geutamong Islam. Geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn ka lôn tamong Islam, ya Allah. Dua peue lôn lakée, ya Allah. Leubeh han. Dua peue sagai peurmintaan lôn bak Allah. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh dua peue permintaan. Nyang pertama, ya Allah, lôn lakée, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf. Itu permintaan Zulaikha. Malam Jumat. Nyang pertama, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf. Nyang kedua, ya Allah, lôn beumuda keulayi beulagée thot kujameun, ya Allah. Lagée yôh gadéh kujameun, beumeugisa lom bak thot. Nyan dua macam geulakée bak Allah Taala. Aci neupike nyan, secara lahé kan hai lakée beumuda lom, ék mungken. Nyan duek-duek tanyoe, nyan duek-duek nyang yub tenda nyan. Ci meulakée bak Allah, beumuda lom, ya Allah, beumuda lom. Beulajang lom, ya Allah. Cre peurumoh lajang, tapi beumuda lom han. Kan hana mungken. Tapi itulah permintaan Siti Zulaikha. Nabi, "Ya Allah, lôn beumeugisa keulayi, ya Allah, beugadéh kulom." Nyan geulakée. "Ya Allah, lôn tamong Islam, nyan dua peue lôn lakée, ya Allah. Lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf dan beumuda ku keulayi, ya Allah." Rupanya nyang keu bak watée nyan, geulakée meukawen ngon Nabi Yusuf, geubeurangkat Nabi Yusuf. Geutreun malaikat, geukheun lé malaikat bak Yusuf. Geukheun lé Jibril, "Yusuf!" "Ada apa, Jibril?" "Atrét." "Peue atrét, Jibril?" "Meunikah ngon Zulaikha." Geuyue meunikah ngon Zulaikha. Itu perintah Allah. Meunyoe basa tanyoe meukaleueng cit lam até, alah, adak perintah Allah biak peue ngon nyan lé, laén-laén hana. Hai meunyoe basa tanyoe kan? Hai nabi nyan keu manusia cit kan, keu na sifeuet lagée tanyoe cit, teuma membedakan sagai kan. Hai sifeuet-sifeuet meunan keu na cit basa tanyoe bangga kalon. Peue hana laén. Atrét. Ka keuh bak peurintah Allah lagée nyan, hana pat peugah lah. Hai basa tanyoe Nabi Yusuf peugah bak supir, "Pir, atrét. Bék tajam-tajam that." Bunoe beutajam ka balap, tapi watée atrét hana peue tajam-tajam that. Rupanya jak trét. Wah, matrét. Artinya gisa bak thot. Watée gisa nyan, bak watée nyan geupeugah lé Allah Taala, na Siti Zulaikha muda keulayi niko. Geupeuatrét umu lé Allah Taala. Meugisa keulayi, gadih keulayi lagée ôk panyang, mata berkaca-kaca, kulét cukôp putéh. Watée geukalon lé Nabi Yusuf, masya Allah. Nyoe bak tanyoe geukheun bak supir, keupeue teulat that ka trét? Ya, siat, siat. Ikeu supir bunoe neupeugah beuteulat bacut, ka meunyoe lagée awai, meunyoe lagée nyoe beubagah lah. Meuatrét Siti Zulaikha bak thot geupeugah lé Allah Taala. Lagak luar biasa, pokok jih meukeutam barang. Nya, nyang keujeuet watée tapeusijuek dara barô keunan kheun nyan kan. Watée tapeusijuek linto na mantong ada. Na kheun nyan. Oh, meunyoe ureueng muphom watée geucok breueh padé brum geusipreuk kan. Kan geukheun meudoa nyan, "Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa." Ya Allah, neupeucocok linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi Adam ngon Siti Hawa. "Wa alif bainahuma, ya Allah, kama alafta Yusuf wa Zulaikha." Ya, linto ngon dara barô nyoe beulagée Yusuf ngon Zulaikha. Nyang keunan Nabi Yusuf ngon Zulaikha. "Wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Sara." Kan nyan doa peusijuek kan? Lagée Nabi Ibrahim ngon Siti Sara. "Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Lagée Nabi Musa ngon Siti Safura. Nya, keunan doa nyan. Kali nyan bak ujong tu geutôb, "Wa alif bainahuma kama alafta Muhammad wa Khadijata wa Aisyata wa ghairihima." Nabi, ya Allah, linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi kamoe Muhammad deungon Khadijah, Aisyah dan selain keduanya. Nyan doa peusijuek dara barô ngon linto barô. Nya. Bék lagée model jameun, cok breueh padé brum, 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 brum. Ukoran linto payah trok heleng. Peunoh breueh padé lam muka. Na lôn kalon bak HP saboh aléh budaya sang lôn kalon bahasa lagée Aceh Selatan. Nyang gawat lom, icok nyang beulukak puah itipéh bak ulée. Linto pu icok gusuk-gusuk beulukak bak ulée meunan peunoh nyang item meunan dara barô. Pu ye. Beutajai-jai lôn kalon. Padahai nyan kon isyarat mantong. Jameun na nyang model meunoe lam pép-pép. Alhamdulillahirabbil alamin, putroe pinta, uriak di para, umuda di seuramoe, kadam judo hai dara, jigisa bék peukrot droe, boh mamplam bali, boh giri matang, jiwoe suami hai putri muka bék masam, tamanyoe sithon-thon lhée, tameulintée sithon-thon dua, tamanyoe bék jareueng-jareueng, dilinteng adoe di beukaleueng na, meunan geukheun lé nèk peunganjo dikhem lintong héh di paleng muka, doa. Tak kurang aja ureueng kheun. Kan bak geukheun meunoe, alhamdulillah bak phon göt. Alhamdulillah nyan ka beutôi. Alhamdulillahirabbil alamin nyang peutroh pintah, u riek di para, u muda di seuramoe. Kadang judoe hai dara, jih sahabèk peukrot droe, boh mamplam bali, boh mamplam i bali. Boh giri matang, boh giri di matang. Jiwoe suami hai putri muka bèk masam tam aneuk sithon-thon lhèe, sithon-thon lhèe boh geuyue manök, peue bui gob. Na tadeungoe-deungoe bui ijih meunurot buleuen i manök. Buleuen 1 saboh aneuk bui, buleuen 2 dua boh. Meunyoe keunong buleuen 12, saboh klub main bola aneuk bui. Nyan tanyoe keuneuk peugah sithon-thon lhèe boh kiban cara i manök gob. Peue doa? Padahai jih doa. Mi peugah teuh i gob bid'ah peusijuek. Kiban bid'ah meunyoe model nyan. Tapi ci lagèe haba bunoe lôn peugah bunoe. Tapeusijuek, na doa, "Allahumma anzil rahmata wa ni'mata wa salamata wal barakata alaina." Nyan ci kheun doa-doa nyang rab dah jeuet keu bid'ah. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya Nabi Yusuf ka keubang meujadeh meukawen teuk ngon Siti Zulaikha. Nyang keu-10 Muharram teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Peue dalam peristiwa 10 Muharram. Termasuk wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geuangkat u langèt di Tuhan. Watèe lét-lét lé kafé teungku, geucok Nabi Isa geupinah di Tuhan. Na ureueng nyang geupeusaban hi lagèe Nabi Isa. Icok watèe nyan, isalib Nabi nyan ureueng nyan. Nyang keu meunurot kafé, yang tersalib bak tiang salib itu adalah Nabi Isa. Sebenarnya Nabi Isa yang asli ka geupinah lé Allah, geucok geupeuék u langèt. Nyan keu bak 10 Muharram ku. Wa rafa'a fihi Isa. Nyang keujeuet uroe nyoe kan cara ipeungeut tanyoe, aneuk miet hana ikula. Watèe hana ikula aneuk miet, pakon hana ikula nyan tanggai mirah. Puta tanggai mirah, rupanya teuh taeu bak tanggai mirah ituléh inan kenaikan Isa Al-Masih. Watèe tapeuriksa ngon Muharram hana meuteupèe pih. Nyan, nyan ipeungeut nyan. Padahai nyang geuangkat Nabi Isa bak 10 Muharram. Maka meunyoe ipeugöt bak 10 Muharram tanggai mirah hana jak ikula, nyan cocok. Ya, tapi tanyoe nyoe kan bak 1 Muharram di tanggai mirah kan? Ya. Ahli nyan peue lom keujadian 10 Muharram. Meunyoe taceurita mandum han sép watèe. Kasyafad dari an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub. Nabi Ayub makna ayah Nabi Yusuf. Karena geuklik sabe watèe Nabi Yusuf ipeugah ka meuninggai lé abang-abang, geuklik sabe-sabe Nabi Ayub. Rupanya sampai seupôt mata. Rupanya 10 Muharram Allah geupeupuléh, oh, Nabi Yakub. Ah, Nabi Yakub keu Nabi Ayub. Termasuk puléh Nabi Ayub, Yakub, ya, Nabi Ayub. Termasuk di antaranya waradda fihi ala Yakub basarahu, 10 Muharram. Nabi Yakub Allah kembalikan penglihatan. Nyan ayah Nabi Yusuf. Rupanya deuh geukeumalon lom Nabi Yakub juga bak 10 Muharram. Geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Ahli nyan peue lom 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, 10 Muharram. Nabi Yunus teungku geugrôp lam laôt. Iteugom lé eungkôt, iuet lé eungkôt, tinggai lam pruet eungkôt Nabi Yunus. Bak 10 Muharram, lam pruet eungkôt Nabi Yunus hana pre-pre beuzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teuhah babah eungkôt, teusut Nabi Yunus lam pruet eungkôt juga 10 Muharram. Ahli nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Termasuk ghufira li Daud zambihi. Allah geupeuamphon desya Nabi Daud, nyan 10 Muharram. Meunyoe taceurita, panyang ceurita Nabi Daud. Ya, 10 Muharram. Ahli nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah juga geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman juga bak 10 Muharram. Di antaranya khalaqallahu Jibril, geupeugah lam kitab. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah ciptakan dunia juga bak 10 Muharram. Donya nyoe geupeugah lé Allah bak 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. 10 Muharram itu hari pertama turunnya hujan dari langit. Uroe phon treun ujeuen keunoe u donya, 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal arsy wal qalam. Allah geupeugah lauh, geupeugah aras. Allah jadikan kalam juga di 10 Muharram. Di antara sekian banyak cerita 10 Muharram nyoe, na saboh nyang paleng ngeuri, Teungku. Peue kejadian 10 Muharram. alladzi taqumus sa'ah, geupeugah lam kitab. 10 Muharram teumasok uroe kiamat donya. Jadi, kiamat donya nyoe bak 10 Muharram. Nyan keuh meunyoe uroe Jumat 1 Muharram, neukira-kira ju. Meunyoe Jumat nyoe 1 Muharram. Dikureueng uroe teuk. Nyang kan singoh. Jumat 1 Muharram. Abéh Jumat nyoe sikureueng uroe teuk. Kiamat donya. Man ék nyoe Teungku, nyoe. 10 Muharram kiamat. Man ék nyoe kiamat Jumat nyoe Teungku, 10 Muharram nyoe. Nyan nyang kon. Maksud lôn meunoe lôn peugah. Kiamat teujadi di 10 Muharram. Teuma ék nyoe Muharram nyoe, nyan nyang hana peugah tanggai. Boleh jadi Muharram nyoe, boleh jadi Muharram ukeue. Pokok jih akan teujadi kiamat di 10 Muharram. Teuma na geupeugah lom lam kitab. Nyan. Kiamat akan teujadi hari Jumat. Uroe Jumat kiamat. Teuma meunyoe geupeugah lam kitab tanyoe alladzi taqumus sa'ah Muharram, meunyoe keunong 10 Muharram uroe Jumat. Nyan kiamat. Tapi boleh jadi Muharram nyoe, Muharram ukeue, pajan lé kadang. Pokok jih nyang neupeugah kiamat nyan paih uroe Jumat bak 10 Muharram. Ya. Nyang keujeuet malam Jumat geupeugah lam kitab. Asai malam Jumat nyoe asoe donya keuôt. Laôt-laôt keuôt, gunong keuôt, iyoi mandum pakon, iyoi keu kiamat. Nyang keujeuet maka ureuëng awai malam Jumat han geubi jak u laôt, ureuëng jak u laôt. Malam Jumat geuyue ibadat, beutajak u meuseujid. Maka malam-malam Jumat geupeugét acara-acara. Di ureuëng bak dayah malam Jumat peugét muhadharah. Di gampông malam Jumat peugét Yasin, peugét Dalail Khairat. Teukeudi singoh kiamat uroe Jumat, geutanyoe husnul khatimah. Ya. Geutanyoe uroe nyoe hana peue pih. Asai keu Jumat, bai tanyoe uroe nyoe peue uroe, hamé, malam singoh peue Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Jangan lupa ya, malam Jumat. Ya, nyan cit sipeue sagai, asai keu malam Jumat cit sipeue sagai. Nyan meunyoe taphok ulée geutabuka, cit luweue kolor lah ulée. Padahai beutingat teuh keu ibadat. Ya, maka kiamat. Alladzi taqumus sa'ah yauma Asyura, geupeugah lam kitab. Ya, han patéh jih neukalon lam kitab I'anatut Talibin jilid 2. Jadi kiamat akan terjadi di hari Muharram, 10 Muharram. Cuman peue Muharram nyoe, peue Muharram ukeue, peue Muharram lusa, hana tatujan. Kadang geupeugah lé Allah. Dan boleh jadi Allah geutuka tanya. Ya, itu hak Allah sepenuhnya. Mudah-mudahan Muharram nyoe, tahun baru nyoe, mari kita memperbaiki diri. Nabi neuhijrah, neubeurangkat dari kota Mekah u Madinah. Geutanyoe hana payah tahijrah, tabeurangkat u laén, tapi hijrahlah daripada buet hana gét kepada buet gét. Sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, nyang ka narkoba tapiôh, nyang gohlom seumayang mari taseumayang, nyang gohlom tajok aneuëk bak beuet tajak jok aneuëk bak beuet. Geutanyoe nyang tuha-tuha nyang gohlom tajak beuet, mari tajak beuet. Inilah hijrah geutanyoe.